Yes, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene, nĩenda kwosa kamwanya kano, by the way, namba ũmũkethya vyũ na ngwamba ũmũthokya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. By the way, nĩ wa kelĩ, ũla wa kelĩ nĩ mũtavasya wa kelĩ mũtheu in the building. Nĩna mrembo fulani, by the way, namwĩinya ngalika o kũndũ mashimoni ngaumanthĩa mrembo. So ũmũnthĩ, by the way, nĩmũnamwĩtisye na nĩnĩmweteewe, by the way. Tafadhali, mgeni waitũ ambao sisya kamera kala wambe ũtinĩa mashabiki maku mũno no matavye ũndũ wĩtawa. Mwĩw'a ata mwĩ kĩla, mwĩ ngalĩko syonthe sya Kenya? Nĩtawa Kamba Girl mwenyewe, AKA, nĩtawa Soila Mist Malik, AKA Kamba Girl mwenyewe, vati ũngĩ. Yes, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studios nĩna mũndũ ũkwĩtwa the Kamba Girl mwenyewe. Eh? Kamba Girl mwenyewe. Nĩnamũtavisye, by the way, namwĩa ngamwetea o mũndũ ũla mwĩtisye. Na tafadhali, mashabiki maitũ, by the way, etha nĩndĩ wendee no tũjoin, nĩenda tũkomane vaya katika comment section, ũtũtavye wendee ũtũkwatya wĩ ngalĩko ĩva, by the way, nĩ kenda pia wĩse kwĩthĩa tũkunĩte maũndũ ũla ũndũ nĩmũtavasya tũkunĩte maũndũ o nesa. In the building, nĩna mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl. So tafadhali, mashabiki maitũ, twatĩanĩe vaya katika social media handles sitũ syĩtawa Ekai Tũneene. Na nyie mwenda ũmbatĩa vau, by the way, nĩtawa Robert Mue, yani tũkomane kala kamwana kakuya nĩmũtavasya kũya Ũkambanĩ. So ũmũnthĩ twĩna ĩvusyo ya kwĩtha na mrembo fulani wa kũya Ũkambanĩ, by the way, mrembo wĩthĩĩtwe aitesa mũno o kũndũ. Nĩwe tũkwĩtha tũikũna story nake, nĩkenda wĩse kwĩthĩa pia nĩwatũtavya eĩw'a ata. So mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl, karibu sana. Asante. Katika social media tũkwatya va? Mwĩngwatya kwa Facebook, kwa IG, TikTok, YouTube. Soila Mist Malik. Ona wa type Kamba Girl mwenyewe, hautapata mwingine. Yes. Utanipata tu hapo Soila Mist Malik. Ĩsyĩtwa ĩsu ya Kamba Girl yaumie kũ, by the way? Twambĩe vau. Ĩsyĩtwa yu ya Kamba Girl, actually Kamba Girl asyaiwe 2021 mid June vau ũu. Nĩwo Kamba Girl. 2021, eh? 2021 June. Nĩvo yu Kamba Girl mwenyewe wasyaiwe. Ũmaanisha wĩna myaka yana? Yu nĩmaanisha, okay, ti myaka yana. Nĩvo Kamba Girl. Kamba Girl ena mwaka ũmwe nusu. So Kamba Girl tafadhali ena mwaka ũmwe, no kana. No kana. Kwoou ena mwaka ũmwe na nusu. Kana kasongetwe nesa. Kana kaendee o nesa. Kaendee o nesa. Na ika girl kakũya Ũkambanĩ. So, Kamba Girl. Yes. Mũsyĩ nĩ va? Mũsyĩ nĩ Kangundo. Nzyaĩtwe Kangundo na ngaewa Kangundo. Nĩsĩ Kangundo. Kwĩkw'o mũsyĩ. Kangundo nĩkw'o metaa KDO. Ĩĩ, KDO, KD. Tafadhali. KD. KD. Yes. Kangundo ĩtha county ĩva? Ĩ Machakos. Machakos. Yes. Wĩsĩ ve mrembo tũnaĩ nake vano anatwĩie, twakilio tũikũna story nake. Ĩla namũkũlilye kana nĩwĩsĩ governor wake, anatwĩie governor wake etawa Alfred Mutua. Nĩnamwonie na natheka mũno. Nasya unachoma. Anaisye governor wake wa Masakũ etawa Alfred Mutua. Inaweza kwĩthĩa nũkũcorrectiwa vaya nĩ mashabiki. Yes. Maimwĩa akũnĩte syĩndũ naĩ. Yu governor waku nũmwĩsĩ? Ona nĩendaa kwĩa ndũkakũlye. Governor waku nũmwĩsĩ? Lakini nĩsĩ governor wa Masakũ nĩ Honorable Wavinya Ndeti. Nĩnĩmwĩsĩ. Mheshimiwa, yes. Tũnete ndaĩa. Kabisa. Na tafadhali mheshimiwa, ũketha wĩona kĩndũ M-Pesanĩ. No tũsisye nesa. No tũsisye nesa nũndũ nĩwĩsĩ nĩtũvikie Christmas. Na mĩvuko ndilye nesa. Kabisa. Lakini Ũkamba nĩkuie. Nĩkuie. Kwanza kwitũ, okay, kwitũ kwĩthwa kwĩ evergreen, lakini nĩ greener. Oh, do I say? Oh, do I say? So imaanisha kwitũ kũtaua, yani, hai, iwe. Ona ĩlovoto nĩyĩvikie. Yeah? Kwenyu ĩlovoto. Tafadhali, mashabiki maitũ, etha wĩ wa ngalĩko ya kũya kwitũ kũndũ kwĩtawa Kitui, tafadhali, katika comment section nĩngwenda ũmwona. Tafadhali, mashabiki maitũ, nĩenda ũmwona katika comment section. Mashabiki ma vandũ vetawa Kangundo, nĩenda ũmwona vaya. Mashabiki ma Machakos, Machakos ũmũnthĩ mwĩ fully represented nĩ mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl. Mashabiki maitũ ma vandũ vetawa Makueni, tafadhali, nĩngwenda ũmwona vaya katika comment section. Nĩnĩsĩ, by the way, mwolele nĩmwendee na kwĩnũka. Ithuĩ twauma vano, twĩthi ũtwose kĩna twa, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamwatĩa. Wĩthĩe tũkũnĩte maũndũ nesa. Alex Muthui, nĩnakuona, nĩnakuona, by the way, nĩona vaya, mũkũnĩte maũndũ o nesa. DJ Lebs. Nĩna, by the way, si DJ Lebs. DJ, aye. Etawa DJ Lebs. Ũsu nĩwe DJ ũla ũkũnaa gospel, Oh, okay. Ũkambanĩ. All right. Ũsu ti wa secular, ũsu nĩ wa gospel, na nĩ jamaa mfat. Pia nĩ wana kũya kwenyu, Oh, okay. Wetawa Nĩ wa kwitũ? Kangundo. Oh, okay. Etawa DJ Lebs. DJ Lebs, nĩona ayasya tuned in kabisa. Tafadhali, mashabiki maitũ, twatĩanĩe vaya katika comment section, wĩthĩe nĩtwakũlya mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl mokũlyo, by the way. Tũmũkũlye mokũlyo. Ũmũnthĩ nĩwamwĩie avingũe ngoo nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nĩtwamũmanya o nesa, kana nĩtwamũmanya o kĩũnthĩnĩ. So, mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl, wasyawa vaya Kangundo, wasyaĩwe kwa mũsyĩ wĩtawa ata? Wa mũsyĩ wĩtawa ata? Ĩthe akwa etawa, ĩthe akwa nĩwe Mist. Yes. Andũ aingĩ mangũlasya Mist nĩ usanii ama nĩ jina tu ya, Mist nĩ ĩthe akwa. Ĩthe akwa etawa Mumbi. Oh, Mumbi. Mumbi na Kĩsũngũ nĩw'o wĩtawa Mist. Exactly. So nĩnenda kũ-Englishify ka kasĩtwa vanini. Wĩse kwĩthĩa Soila, yes. Yes. Mist. Ai, Malik wa? Malik nũ nake? Mwemewa. Nĩ mũtwae, yes. Oh, yes. We, mashabiki, ala ngwona mũkwenda ũkũlye ĩkũlyo fulani vau nĩkwatĩ mwasũngĩka. Ĩkũlyo ĩsu nĩtwavinga chapter ĩsu, by the way. Nde sokoni. Nde sokoni, tafadhali, nde sokoni. So, etha we wĩ sokoni, kala kũu ndũngũnĩ wĩ weka. So, wasyawa mũsyĩnĩ wa, Etawa Samson Mumbi, nĩ mwĩĩtu wa Sam, in short. Yes. Wow. Ũ Sam, no amba ũmũkethya mũno. Nĩngũmũkethya, dad, ona nĩwĩsĩ nĩ vaa. Wĩsĩ atumĩa meitinĩawa. Asu mekaa ũkethwa na ndaĩa. Tiw'o. Amwaitũ nĩmũtũtinĩaa. Nũndũ asu ve vandũ tũkwatĩanĩaa mo mũno. Dad, wĩ vala wĩ, nĩnaũkethya mũno, nĩnaũkethya mũno, na nĩngwendete mũno, naku nĩwĩsĩ. Na nĩnĩvikie nesa. No, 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 dad, tafadhali confirm kana nũtũmie o kaindo. M-Pesa yaku, tafadhali confirm kana nĩwonie o kĩndũ. Kenda ĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Ve shabiki waitũ wĩthaa kũndũ kwĩtawa Qatar. Okay. Etawa Eva Praise, easya Kamba Girl mwenyewe aendee no kũkethya, by the way, aendee no Nĩnaketheka, kũkethya. Asanti. Alex Muthui asya, mwĩe mbemba Kĩtui syĩna mwenzu, mwenzuka. Mwenzuka nĩ ĩndĩ. Nĩ kaindũ ku kaumĩlaa kamũthya ka something. Ndũkuwa Kĩtui twĩathime. Ũsu wa kwitũ, Kĩtui twĩathime. Kũu nĩ twĩendee nesa. Kuie, okay. All right. Nĩka twĩendee nesa. Kana ila syake nĩ sya irrigation, by the way. Anyway, tafadhali tu confirm katika comment section. So, katika family yenyu, mũsyaĩtwe syana siana? Twĩ elĩ. Na ninye first born. Ma first born na mwiye mwakoni witũ. Ma first born mwakoni witũ, by the way. Wĩsĩ, interview ĩno, by the way, nĩthĩĩtwe ngĩkomana na ma first born na ma last borns. Ma second born ndĩsĩ, ndĩsĩ maendee kũ, ma third born, ma fourth born, ma seventh born, tafadhali, ũndũ mwaĩte kwĩndĩ. So, maisha mailye ata? Maisha nĩ maseo. Mo mena panda shuka. Yes. Na maisokosa panda shuka. Lakini nenda kwasya nĩ maseo. Nenda ũdeclare ũseo kĩla time. Ndisa kwasya mathũku na me mathũku. Tu nene oyu. Oyu wĩ sawa. Oyu wĩ sawa. Oyu ona twa sisi tũkwona maũndũ maendee nesa. Lakini yu wĩ mũnini, wĩ mũnini, maisha mailye ata? Maisha kwakwa mai sawa pyũ. Nyie nditonya kwasya mai mathũku, nũndũ ndyaona ũthũku, na kethwa waivo, maybe mom na dad mele kwĩthwa matũtavisye. Like, nditonya kwasya nĩnetisye kĩndũ, ngewa hakuna. Na kama hakuna, pana ina another, maybe another way. Ya kũkwata. Nĩnasomie nesa, ndyalungiwa school fee. Kweli? Yes, and I thank God for that. Wasomea school wĩtawa ata? Nasomeie nursery school naendie Kangundo DEB Primary School. Oh, yes. Class 1 to class 6 naendie Kangundo DEB Primary School. Na class 7 na 8 na transfer to Tala Township Primary School. Ai, sukulu isu ti mbingĩ. Ti mbingĩ na kuno Kangundo. Malik wasomea. Ya. No ile. Sukulu isu ti itatũ, isu ti sukulu itatũ. Ndũkenda kwasya naĩ mwathe. Isu ti sukulu itatũ new'a wasomeie. So, wasomea Kangundo DB. DP. Primary School, yes. Mwasoma nao, maybe no ũlikane, ala twasoma namo. Syana mwasoma. Ĩĩ, no nĩlilikane ve demu wĩtawa na nĩ neighbor no yu mũsyĩ etawa Yvonne Mbeke. Yes, Yvonne, eh? Pe, Ngai ala ngũlilikana. Pe Mwinde Nzungi. Yes. I think no twangũlilikana twatopia. Ĩĩ, ala maikũya top five. Nũndũ nĩmo nĩsĩ. Ĩĩ, asu nĩmo ndonya ũlilikana. Na ũngĩ wetawa Ndindi. Kai, ũngĩ wetawa Mũthiani, Aida Mũnyiva. Na deskmate wakwa wetawa Kilonzo, twĩka section, nĩngwenda kuona vau. Lovely Pendo, nĩona kwasya, kethya Kamba Girl mũno, nĩwaketheka, by the way. Na mũtũtũmĩe o kĩndũ, mwene ile kũla twĩ, by the way. Tũtũmĩe o kĩndũ, Eva Praise, twĩnesa change kala kanamba ka M-Pesa tafadhali. No siũthũkũma M-Pesa ndinesa ũkwama, by the way. So, katika mwĩanĩle, maisha ma sukulu mailye ata? Maisha ma sukulu kwakwa, I thank God mai maseo. Of course, mai na ups and downs. Hiyo ni kawaida ya sukulu. Nũndũ class 7 na 8 naendie boarding, na iye laisi kwakwa. Wow. Actually, natindaa naandĩkĩte valũa. Na nĩngũlilikana mũthenya ũmwe naandĩkie valũa na na sign off vau. Na sign off. Na kwanza naandĩkie maji ni ya sewage, nasya chakula si tamu. Yani wesa kwĩthĩa naandĩkĩte syĩndũ mbingĩ na vu mwiso naandĩka uchungu wa mzazi aujuaye ni mama. Ti mzazi, naandĩkie vu nĩ mama. Kenda mama ambiwĩte. Valũa ĩsu waandĩkĩte ũ? Naandĩkĩte mam na dad. Moke makĩtũmbumie boarding. Yaĩ after 1 week, natwawa boarding, ou nĩ class 7. Maisha nĩw'e maĩ mapyu. Yani nambĩa kwĩyĩkĩa maũndũ. Nĩ ngwĩvũĩa ngũa. Saa isu kĩthima kyu andũ, okay, vai o other means sya kĩw'ũ, nĩmokie ma rectify na vetwe other means of water, lakini nye nĩw'aa i a bit difficult my boarding life, especially class 7 and class 8. Secondary, it was the best for me. Oh, nĩwekie kũenjoy secondary? Ĩĩ, secondary neenjoyie. And I thank God my parents mani prepare tene. At least class 7, class 8, naĩ sawa. Ndilika form 1, hai, naĩ sawa kabisa. Secondary Secondary. Wasomie sukulu ĩtawa? Nasomie Carmel Girls. Carmel Girls. Ĩĩ, Carmel Girls ya ĩtawa Father Kaleli Mbiuni. Tafadhali, mashabiki ma vandũ vetawa Mbiuni, ũmũnthĩ mwĩ represented kũũ nĩ mũndũ kwĩtwa Kamba Girl. Na Kamba Girl, by the way, nĩ mũtavisye nĩwe mweni witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, by the way. Na no ũatĩĩe mũndũ kwĩtwa we. Tafadhali wĩse kwĩthĩa nĩtwa subscribe, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ onesa. Na mwĩie mwaka ũũ nĩ mwaka witũ wa Akamba, by the way. Akamba no tumie level ĩsu, yani andũ methaa matũzoete tũthi another level. So tafadhali, etha ndũ subscribe katika account ya mũndũ comment section, ũitũtavya nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwakũtinia, by the way. And you never know, ũmũnthĩ Kamba Girl no aguzwe, by the way, ũkethĩa nĩwakũtũmĩa. Nĩnguzawa mũno, by the way. Nũguzawa, tiw'o? Nĩnguzawa mũno, ĩĩ. Onakwa ũmũnthĩ nĩyo ngenda ũnengane t-shirt, by the way, yeah? Ngenda ũnengane t-shirt, courtesy of Ekai Tũneene. Na nĩmũtavasya Ekai Tũneene ĩthaa yetetwe kwenyu kwĩsĩla TV mũnene kana kĩsese kĩnene, kĩsese kĩtawa Triple P TV. By the way, Triple P TV, yani, ĩvinda ĩno ya Christmas, twĩna maũndũ maseo. Tafadhali, tu watch Triple P nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ onesa, by the way. Tafadhali, nĩngwenda ũmwona katika comment section. Niendee na ũmwona vaya, by the way, niendee na ũmwona vaya, yani, mwĩasya tuendee onesa. Nĩona mũndũ ũkwasya vano, aya. Ulisomea Saint Carmel Girls, Mbiuni? Mbiuni. Tu. Kamba Girl, which year did you finish your form 4? Na ngoja. Nĩ mũkũũ, na mimi. Wĩ mũkũũ, no takwa, no takwa. Ĩĩ, na mimi ndindi, surely. 20, ngoja, Ngai. 20. Yani no nule. 205. Wow, 05. Tafadhali na mwĩkambĩo mwĩkĩa masavu ma age. Eka meke. Nũndũ mũiwa mũndũ imbia, ai, wĩlye 23. By the way, nakwa iwĩsĩ nĩ sawa kũkũlya. Nĩ sawa kũkũlya. Anyway. I don't lie about my age. Ndiye sa. Lakini ndũkangũlye. Ndiũkũlya, ndiũkũlya. Tafadhali, mashabiki maitũ, tuendee na ũneenania na mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl katika social media handles, by the way. Na ithuĩ, by the way, mwĩkolwe, nĩ ithuĩ tũatĩanĩe vaya katika all social media accounts, Twitter, Ekai Tũneene. Na kwenye personally, by the way, mwenda ũmbatĩa vau nĩtawa Robert Mwe, katika Instagram, katika Facebook, katika, iye na nĩnamũtavisye namwĩa, Kasolo nũnambĩkĩie Olondu, nũnambĩkĩie TikTok. Yeah? Nũnambĩkĩie TikTok. So tafadhali, TikTok mwathi vau, by the way, mwimbĩthĩa nĩtawa Robert Mwe, Ekai Tũneene. So tafadhali, tũatĩanĩe vau. And you never know, by the way, eh? Ũmũnthĩ no nĩguzwe. No nĩguzwe, by the way. Kwani iko nini? So, mũndũ ũkwĩtwa Melik. Maisha ma high school wasi mai the best. Kwakwa mai sawa. Mai sawa. At least best ya best ya mĩthenya ĩsu. Yaĩ sawa kwakwa. Yes. Lakini iwĩsĩ inyw'ĩ sukulu yenyu yoneka ti ta ya, iwĩsĩ ve ĩvinda ithyĩ nyie sukulu ĩla nasomea, inonaa saa ingĩ twĩkĩwa mboso, tũkuwa mboso syaĩ na ila ngulu. Weevils. Yes. Syĩtawa ata? Ngulu, ngulu. Ngulu. Ĩĩ, no kwĩsa kwĩthĩa yani ĩsu nĩ ta nyama. Na twakũlya tũĩwa, it is part of diet. Yes. Ona kwenyu paili o. Vai o tukulu o tunini ti twingi. Nĩwĩsĩ private school na no twasisaw'o nesa. O vanini, lakini vai o complaints. Vai o complaints, kawaida tu. Tumautata. Okay, nye, okay, ve mũthenya vai incident isu, by the way, lakini yaripotiwa na yasiw'a. Yasiw'a nesa. Kwoou ithuĩ nithuĩ tũtesĩ rights sitũ. Tafadhali mwalimũ ũla, mwalimũ we no ngwĩsa kũmanza nĩ kenda wĩse kwĩthĩa no watũsũngĩa mũkũlyo ma mwatwĩkĩaa mautata lĩunĩ nĩkĩ? Na by the way, twekĩwa mautata mũthenya ũla kwĩna function. Ĩ, tu functions mũthenya ũla, tũkĩtovika. Mũthenya ũla girls makũka kũu, mũthenya ũsu twaĩsaa mautata, by the way. Anyway, no tũkwĩtha tũimanza mwalimũ wa high school nĩ kenda wĩse kwĩthĩa pia no watũsũngĩa. Ĩ, nĩkĩ? Mekaa ũu nĩkĩ? Yes. Maybe methaa na reason. Yeah. Kana wĩtha wĩsĩ reason? Ĩ, twatavaw'a reason nĩ kwĩ, but we talk freely. We talk freely. Okay. Tũsũngĩe makũlyo. Nĩ mautuliza nyege. Wĩse kwĩthĩa twĩna. Wĩse kwĩthĩa mwĩna mũhahe, mũhahe, vaa vonthe. Nyie onakwa ndiĩthaa nĩsĩ, lakini ũmũnthĩ mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl nĩwasũngĩe kũlya. So, tuendee o nesa. So, woka wamina high school. Yes. Nĩwafanikiwe kuendeea mbee wa vau? Ĩĩ, nĩnafanikiwe kuendeea. Naendie college ya Graffins College. Like, nasomie skuli sya India, I don't know why. Yeah. Uno, Kamba Girl, by the way, ti Mũkamba. No Mũkamba, no kwĩthĩa nĩwĩsĩ Kĩkamba, lakini kĩsomo kyake. Actually, nina nthakame ilĩ. We very right. Ndi Mũkamba kamili. I'm a Luhya Kamba. Luhya Kamba, Luhya Kamba. Wathi ũmwe wa Kĩluhya wĩsĩ nĩ wĩva? Mũkangala, na, na, na. Mũkangala, na, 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 na. Oh, hey, tafadhali, mshabiki waitũ wĩtawa Msela, nĩenda ũconfirm vaya kana ve wathi wĩtawa Mũkangala katika comment section, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tuendee nesa. By the way, mashabiki ma diaspora maendee no tũkwatya nesa. Okay. Tafadhali no twambe ũmatinĩo vanini, by the way, no imathokya officially katika Kamba Girl mwenyewe YouTube channel. Ala mwĩ diaspora inyonthe namũkethya kethekei, nĩ mũseo na inavika kũũ ũmũnthĩ. Na itwĩvyo ticket, by the way, tũthi kũu. Tiw'o tũke tũmũtembele, mwĩw'e nesa. Iva praise, tafadhali. Mũtwone in the flesh. Tafadhali. Na asanti kwa tune in. Twĩkĩwe dushi, nĩw'e mũndũ kũmĩta dush. Ĩtwa dush. Dush, dush ti ndeke. Twĩlika katika dush, twĩ fly, twĩ land o kũndũ. We land in style. Tafadhali, mashabiki maitũ ma diaspora, twĩ so mind, mũtũtũmĩte ka ticket. Kenda wĩse kwĩthĩa no twalika. Nyie ndialika ndekeni, tafadhali. Ndwalikwa na ila sya stationary mwithi show. Yeah. Nyie nalikie. Nĩnalikie ĩla ĩvaya nini vano, Uhuru Park. Nĩnalikie vau, by the way. Na neew'a no ta navika o vandũ, by the way. Mũthenya ũsu nĩnaumie ndekeni wesa kwĩthĩa. Yeah. Nĩew'a nĩtwĩkie celeb. Wethĩa nyie na Diamond tũtwanĩte vano. Wethĩa nĩ katibu iti wa class kyakwa, by the way. So, mashabiki maitũ, tuendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl mwenyewe, na Kamba Girl mwenyewe, by the way, nĩ ũmweni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tafadhali, tuendee na ũneenania vaya katika social media, wĩse kwĩthĩa nĩmwatũtavya, mwendee na ũtũkwatya ata, mwendee na ũtũkwatya ĩla asũngũ meta loud and clear, kana maũndũ makũnĩtwe ata. So, woka wathi college. Yes. Wathi kwĩka graphics. Graphics and design. No, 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 no. Ndyaĩka kyu. Nekie marketing. Purely marketing. Yes. Yani marketing mbene, yes. Na ndwĩmbĩke marketing. Alombĩka marketing yu nale kwĩw'a skills ila wasoma syaile ata. Ninyo yu Robert, nienda wĩmbĩke advertisement mpaka andũ me. Nume katika market. We serious? Ni serious. Mbĩke marketing, mbĩke marketing. Nienda twamba ũmanya skills ila watũmĩiwe, ila watũmĩa kũya sukulu, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa, nienda wĩmbĩke advertisement. Yes. Etawa Robert Mue, ni kijana barubaru, ni mwasa nesa, tall, dark and handsome. Oh, yes. Nathũkũma Ekai Tũneene TV. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl wambĩĩa ũchoma. Lakini nĩmũtaũsya, Ngai nĩ mũseo mavinda onthe na mavinda onthe. Ngai nĩ mũseo. Tafadhali mashabiki maitũ, tuendee o nesa na mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl, na namwĩa twauma vano nĩtwĩnũkĩte. Tafadhali tũbukiwe kĩvĩla vala, kĩvĩla katika Kinatwa. Ngalĩ syothi kwenyu syĩthaa Kinatwa? Sitawa, ve Kamsako, ve Kamsako, na EAB, ndisĩ isu ingĩ, nĩ Kamsako nĩ ndonya ũlilikana. Tafadhali, ala makwitũ nĩ buke Kinatwa, ndisĩ ivikisye mbesa siana ata, lakini ũmũnthĩ no twĩnũkie nĩ kenda wĩse kwĩthĩa Nĩtwa interact na Kamba, by the way. Ve mũtũi waku ũtonya ũmũlilikana, ũtonya ũmũgotea vaya katika kamera, nĩkenda wĩse kwĩthĩa no weew'a onesa. Ĩĩ, ve mũtũi wakwa. In fact, nĩ fan wakwa sana sana. Etawa Inya Katile. Inya Katile. Inya Katile, ketheka wĩ vala wĩ. Ũsu nĩ my top fan. Inya Katile, itwakwongela. Na kĩveti nĩ respect ya mũno. Na eka nĩkethye dad, dad no fan wakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Nake mam? Nĩnamũkethya. Mam, twalostie mam 2015. Oh, pole, haina pole. Shida. Lakini nĩsĩ wĩna asyai angĩ. Ĩĩ, ve andũ angĩ we. Asyai wĩsĩ. In fact, I have a mother, still mother-in-law. Thank you. Mũkethye, mami, mũkethye. Na ũkethya wĩ vaya Athi River. Yes. Nĩtũkĩte sikũkũ. Nĩtũkĩte, nĩtũkĩte, by the way, nĩtũkĩte, mam. Athi River no vakuvĩ ona no tũtembee. Ngalĩ ikaete thĩna no twatembea. Wĩsĩ ve jamaa twaĩ nake vano na atũkũnia story fulani, atwĩa ĩwatembeie kuma Athi River mpaka Nairobi. Kai. Na mau. Lakini wĩsĩ Akamba ĩ, Akamba long, na twaĩ long distance traders. So, ona tũithi vandũ, ona tũiwa. No vano. No va. Ũkĩw'a mũndũ amũkũlya, Athi River ĩ va, ii, Athi River ĩ. Athi River, o vano, wavĩta Mũlolongo na vau, wavika Kabanasi, wavika Kabanasi, wavika. Eh? Masaku tũkĩte ya mau, by the way. Twĩ vafea wa mũndũ. Nĩmũtavasya Akamba, ithuĩ twĩthaa twĩ athime, by the way. Akamba twĩthaa twĩ blessed kabisa. Nĩguo. Purity Mawia easya, salimia huyo mrembo sana. Nimesalimika. Purity, wende no tũkwatye wĩ ngalĩko ĩva tafadhali. Nĩmwĩie ũmũnthĩ, you never know. No tũguzwe. Ũkethĩa maũndũ maendeeo nesa. So, woka wamina college. Ĩĩ, noka namina college, vau Graffins College. Namina, in fact, nambie ũthũkũma nĩ college. Nyina namanyie syĩndũ isu tene. Mbesa. Yes. Najengie CV nĩ college. Nathũkũmaa nĩ college. In fact, nginya na switch to evening classes. Wĩse kwĩthĩa nathũkũmaa na nathi evening classes. Wathũkũmaa wĩa mwa? Neka, mostly neka promotional. Promotional nini, promotional ũkesa kwĩthĩa maybe always mna promote kwa supermarket, Highlands Juice, nĩnĩthũkũmĩte na data handlers, ila indisi kana bado mevu Riverside, nĩthũkũmĩte na some, ona Safaricom. Ĩla kwa simu ya jamii, yu niambia weta ũndũ ngwĩte. Weta, weta, iwĩsĩ. Iwĩsĩ, itu respect ya andũ ala maĩte mũnyũ mũno. Yani wale wamekula chumvi sana, itumanĩte nayo, by the way. So, company isu syonthe, na yu wathũkũma wĩ qualified kana no favor ila sya Mwĩai? Of course, vethwa favor ya Ngai, but ve ũla ũmanyi wa nzyawa ũmanyitu, ona ti lasima wĩthwe wĩna papers. Na naĩ na dem ũngĩ namanyie naĩ na connection, but despite kwĩthwa ena connection, nĩ lasima ũthi wĩkĩthw'e interview. No isiswe for 1 or 2 weeks. Ketha no perform nesa na skills sya marketing, ũiretainiwa. Na ũkesa kwĩthĩa ona nini nũndũ yaĩ oka ta 3 months, 6 months, ithela ou, ou. Ũkesa kwĩthĩa data yenyu yĩ vau. In case wĩ ũngĩ umĩla ona kampuni ĩngĩ manenganaa masyĩtwa kũya. So ũkesa kwĩthĩa nĩwejengea CV nesa. So isu yaĩ o skills. Na nũndũ ĩvinda ĩsu waĩ, no nĩsĩ waĩ ona myaka o nini, waandĩkĩtwe mbesa siana? Twaĩvawa, pe companies twaĩvawa 1000 per day, na vingĩ twaĩvawa 500 per day. Ngoja, 1000 per day? Yes, dem ũsu ai plug. Aezi kuitia kitu ya soo mbili. Yaĩ 500, ai plug mnoma sana, nĩwesi tulima. Na iwesi wambia ũseũvya mbesa tene? Ĩĩ, nambia ũseũvya mbesa tene. Ũndũ wĩ worth mbesa siana ũyu? Nye kweli nĩnananywa mbesa. Nũndũ lea kwĩtha, wambia ũseũvya mbesa. Ye, wile mbesa. Ũndũ wĩ worth mbesa siana? Ni ase amen. Amen to that. Mwenye, Ngai. Nĩnananywa mbesa kweli. Na nĩw'o nambĩĩe tene. 1000. 1000 wĩsĩ ve andũ, na andũ anini mũno maseũvasya 1000. Ĩĩ. Even ona, even ona oyu. Ona oyu. Yes. Imagine twaseũvasya. Nasyo company, ndũkwĩw'a na company ila naũtavya nĩ thĩva we. That East African Data Handlers. Ketha yĩvo oyu. 3 years ago ina yovo, ndisika no yu thĩvo. Mwenda, na imagine isu ya East African Data Handlers. Of course, mwenda mũke wa mũke either na black trouser ama blue na maimunenga tu t-shirt two. Na of course, manasya, we need, twenda mademo mailyo nesa. Nĩwĩsĩ nĩkyo kĩo. Akamba, Akamba, nĩwĩsĩ, Akamba nĩwĩsĩ twĩthaa twĩ blessed. Nakwa naangukia syonthe. Ehe, na yu mwĩkĩte ũthi roundabout, mwithi mũyũngama o vandũ, na mwinengana flyers. Kũnengana tu flyers ou na mwisyoka ovisinĩ syathela. Na mwinewa mbesa syenyu. Wakũlaw'a ĩ, twĩmũnenga kwenda per week, kana tũmbany'e syonthe per month. Kũu nĩwe wasakũa ũndũ ũkwenda. Yes. Wow. Yeah. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studios sya Ekai Tũneene, twĩna mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl mwenyewe, na no tuendee no kuna story by the way, na nĩwambĩĩe ũtwĩkaĩla ĩtawa inspiration. By the way, nĩwambĩĩe ũtũ inspire. Onakwa nyie, by the way, nĩw'a kwanza yu nĩna vinya. Nĩw'a nĩna vinya. Jennifer Tesh, nĩona kwasya Robert, salimia huyo mrembo sana, na wasikiza nikiwa kipande ya Katangi Yatta. Ya. Mashabiki ma Katangi Yatta, nĩona mwĩ fully represented Yatta yo Machakos. Ĩĩ, ĩĩ. Tafadhali, ũndũ mashabiki ma kwitũ ma Kitui maendie kũndinesa ona mũndũ wa Kitui ĩndĩ, ũndũ necha wĩndĩ. Tafadhali, mwĩkambĩo nzatia. Anyway, mashabiki maitũ nĩmwĩsĩ nĩ vata nenyu. Nyie kwa masyĩtwa nĩmũtavasya, nĩtawa Robert Mue, aka kala kamwana ka kũya Ũkambanĩ. Na nĩ mwathime nũndũ ũmũnthĩ katika studios nĩna mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl mwenyewe. Tafadhali, etha ndũnesa subscribe account ĩna mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl, ndĩsĩ wetelete kyaũ. Ndĩsĩ wetelete kyaũ. Sema vaya, bonyeza, tũneene Kiswahili. Bonyeza alama ya nini? Hiyo ya kengele. Kengele iko hapo, nyekundu kengele hapo. Bonyeza, ni bure, ni bure, mtu asikudanganye kuna pesa ambayo inalipwa. Bonyeza hiyo kengele iko na alama nyekundu. Nena nũkwenda advertisement, wĩkĩwa advertisement nĩ mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl mwenyewe. Tafadhali, etha wĩ soko, na nũkwĩw'a soko ĩthũkie, nũndũ measya soko nĩ nthũku. Ĩĩ, nĩ nthũku. No mekalĩ, no mũbook advertisement vaa nĩ ve mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩ wa kwĩka marketing. By the way, nĩ ũtavya marketing, akwĩka marketing. Ũmũnthĩ, ndwĩkoma soko. Nyie mwewe tayari nĩkua marketing, so no nĩetelete. Inambĩa kuona tũsimũ twĩlika vaa. Na tuendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl mwenyewe. So, wathũkũma katika companies mbingĩ. Ĩĩ, o mbingĩ, by the way. Kwaĩ challenges syĩva ũithũkũma? Kwaĩ challenges, by the way, challenges, nũkwona ndyaĩ na skills, eh? Nĩ skills sya kũkita ũmanya. Na unapambana ũmanye, wĩse kwĩthĩa wa retainiwa. Even for future reference. Challenges ya isu skills ndwaĩ naso. No ndinalika college, imagine. Nakwatie, the first one nakwatie, hata sikuwa nimemaliza one month in college na join ũu nakwata wesa kwĩthĩa veo challenges. Na by then, challenges ingĩ nĩnookie wesa kwĩthĩa ku switch to evening classes. Kidogo kulikuwa na shida. Ndiesi thĩna waĩ mwaũ. Kidogo yaĩ ona thĩna. Wesa kwĩthĩa yu nĩkũlya ĩ, yu nenda kujenga CV tene, andũ aa maikwenda ndikwata skills, syĩndũ ta isu. Lakini syoka na wesa kwĩthĩa kĩla kĩndũ kĩ sawa. Challenge kĩla ndonya ũlilikana by then, nũndũ no tene, no kyu naweta. Wĩsĩ ve msanii tũnaĩ nake vandũ na asya, katika ũimantha mawĩa. Especially etha ndwĩna skills. Ona wĩona skills. Ona wĩona skills. Ona wĩona skills. Kwĩthaa na challenges sya adosi. Yeah. Wĩsĩ, nũndũ matukũ aa, matukũ aa masasya, "You scratch my back, I scratch yours." Eh? Na nũndũ, actually, nĩmesĩ ũkĩte ũseũvya mbesa. Wĩthĩa maybe ve andũ makwenda ũtake some advantages. It's true. Yeah, maybe we wakomana na challenges. Nĩnakomanie, ona oyu nĩnĩkomanĩte asyo, but then ndithũkũma, nĩngũlilikana ve company nathũkũmĩaa, na we used to sell, like, spaces in magazine, by magazine fulani, so you just sell spaces for them to advertise in your magazine. So twatesa from an eighth, space ya an eighth, quarter, half or full page. So woka wa advertise na magazine yetu, ithuĩ wakwata mbesa na kwiwa nĩtwo market. Na ngũlilikana naendie nethĩa kalasinga fulani ofisinĩ ũmwe. Nũsĩ twakitaa ũthi tũtembete, you just knock anywhere. Ũithi tu yasya, "Hi, no nĩnene naku, chau, chau, chau." Nathi na knock, by then na thayũ mũseo mũno na ndiona ta me thayũ mũseo, but ũsu nakomanie na kaĩ sawa kabisa. Na yu nathi na knock. Nani welcome o nesa. Na yu ĩla nendie namũtavya kĩla tũkwĩka, ambie, "Eka ngũtavye. No nĩũnenge, nũndũ nĩkwĩw'ĩa tei. Ũka, one page. No, nose one page. Lakini ũkoka vaa na ũimbĩka lĩ. Nĩnaũnenga mbesa nzeo." Kasinga. Ĩĩ, nĩnaũnenga mbesa nzeo. Ndi, ũimbĩka lĩ, ndikwandĩka vaa kwakwa na winzisa syuu. Kũndũ kũũ kũngĩ nakwa ngaũnenga kĩla ngũnenga. Ume thĩnanĩ ũũ. Nambĩa wenda twambĩĩe oyu kana wende ndĩ. Nakiti otelema. Oyu nditelema nũndũ nĩsyĩkĩkaa, lakini nakiti otelema. Yani, ndya imagine kana no ũthi vandũ mũndũ akakwĩa. Nũĩsĩ ndyeesĩ nĩndĩ nalika in that industry. Alafu watelema, ndwesa ũvalũka, ai. Ndiesa ũvalũka yo, lakini no natelemile. Na the first thing nasisye mũomo ũsu kana nĩ mũvinge, in case of anything, ngũthũke kũkũthũka, kũthũka ngũkĩte yu. No nakiie nũndũ nainyoka. Mashabiki maitũ, eh. Kastori kai kambia kuthamwe. We, kwanza newa, DJ Amotek easya, say hi to that Kamba girl. She's inspiring us a lot. Thank you. Easya aende not watch. Evan wetawa Kitui Mwingi Town. Asante. Asante sana. Finally, finally, I'm home. Mũndũ kwĩtwa DJ Amotek, tafadhali. Nĩenda wose namba ĩsu ĩ katika screen, ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwaneenania vau, wĩndavya wĩkĩa t-shirt size ĩva, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwakwata bonge la surprise katika Christmas ĩno, by the way. Next, mwĩkwata kuma vala ve mũndũ wĩtawa Kamba Girl. Tafadhali, you never know. Katika comment section ngwenda kuona vau, nĩkenda wĩse kwĩthĩa wende ũtavya maisha makũtwaĩte ata Christmas ĩno, by the way, wĩw'a maũndũ maendee ata. Tafadhali, wababas, ala menũkie, katika comment section ngwenda ũmwona vau, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũendee o nesa kana tũkunĩte maũndũ o nesa. Now, wathi wakomana na Kalasinga. Ĩĩ. Oh my goodness. Na alikuwa mzee sana. Ndaĩ ati a young man. Na yu ĩ, akwĩũ wĩ. Wamwĩie ata kana wamũsũngĩie ata? Nambie ũtelema, na navindya. Namba ũvindya. Na nĩwĩsĩ na, in my mind, vambĩa wĩsa kwĩthĩa, a lot is going through my mind. I'm like, no akangũmbĩa vaa. Kana akakũna ũsimũ mũndũ akoka akavinga mũomo ũsu ndaumalũkĩte mwanyika. Nakia, lakini namwĩa ĩ, nũkũwa space kana twĩka ata? Wowa, nenge card yaku. In fact, nini, nĩwĩsĩ, ni find a way out. Namwĩa, na at the same time, mwĩtwe, by the end of the day, ukikosa kuja na biashara, no commission. Kwanza kampuni isu nathũkũmĩa yo yaĩ purely commission. So whatever you bring in, unachukua 40, wanachukua 60. If you don't, ni hivyo na imeenda hivyo. Na no ya affect performance yaku wĩanĩ. You know, nai, nĩmekĩte o sales itatũ the whole day. Twĩ saa 10. Na nĩnasya yu kwa Kalasinga ũsu ndio ya mwisho yangu kwenda. Na wakwata deal. Nĩnakwata deal kwanza embĩa no kwosa full page vau. Full page mũkani advertise for whatever period you want. Na ngamwĩvanye ndina thĩna nachu. Na nĩthwa nĩkĩte ũkwĩw'a atĩ company yakwa nĩyĩkaa nesa. Whether advertised or not. Ambĩa nĩkĩte ũkwĩw'a ũtei nũndũ nona mwĩthĩna. No wĩtĩkĩla, no wĩtĩkĩla. Namwĩa nenge card yaku ĩtũneena. Ndaĩ mũthũku, in fact, ndaĩ mũthũku. Ambĩa nĩ sawa. Na osa nanenga biashara. Ĩndĩ card isu navikie nthĩ nĩmĩkĩte. O bado ndelemete. Na wesa kwĩthĩa ĩ, challenge ta ĩsu nĩnasũanĩa kana nekana mawĩa. No ũthi ovisinĩ wa mũndũ akakwĩkany'a o naĩ. Nekalile nasya kana nekane o nayo nyie kyandelemilye nũndũ ndyaamba kwonu then. Ndyambĩĩa nini, ndyambĩĩa wĩa ta ũsu. Lakini as time went by, wesa kwĩthĩa twoka, twatrainiwa, twewa kĩndũ kĩkĩ happen, ya, wesa kwĩthĩa yu we walk to two. Oh, mwenda elĩ. Yeah, by then wenda tu wewe direction yako ũkũla ũkathi wete mbesa. Ete biashara. Lakini wesa kwĩthĩa twithi two two. Boy girl, boy girl, boy girl. Na yu ĩ, ve mũndũ wĩ katika, ve mũndũ wendee nũmanza wĩa. Yes. Na nũkũkomana na challenges sya mũthemba ũsu. Ũtonya ũmũtavya ata? Iwakomana na issue ya mũthemba ũsu, iwathi vala Industrialia. Yes. Athi akomana na mdosi fulani vau. No kwĩthĩa mũndũ wĩ e katika need vyũ, ena vata wa mbesa. Maybe asisya vala umĩte, ona ve vathũku. Yes. Akũke ũkwata opportunity ya mũthemba ũsu. Mũndũ wa mũthemba ũsu ũtonya mũadvise ata? Yu nĩ mũadvise ũndũ nyie ndonya kwĩka. Nditonya kũadvise advice ya kĩndũ. Nyie nĩ mũadvise ũndũ nyie ndonya kwĩka. You can't trade your body or your name or your dignity for something like that. Ona ũkethwa kwenyu, ona kwĩlye ata mũthĩna, ona ũkesa kwĩthĩa mwĩlye ata. No, you just, kĩtoka nso kĩndũ kyu no ithi vandũ vangĩ. Kĩtoka, lea, yu nũndũ ndũtonya ũmbĩa ĩ, nĩte mwĩĩ wakwa, ai nũndũ nũnenga mbesa. Kũta mwĩĩ wakwa iimaanisha nĩ vau probability ya ũkwata mowau nĩnakwata mowau. Probability ya ũkwata unwanted pregnancy nakwata unwanted pregnancy. Imagine wĩtĩkĩle nũndũ wa thĩna, wĩyongelele thĩna ũngĩ, ii mbesa onewe, ũthi ũtreat thĩna isu. Wĩtha wafaidika kyaũ? Tia na wĩa ũsu, tia vu, umaalũka, thi ũmanthe ũngĩ, ona wethĩana na the same challenge, umaalũka. Kwani Ngai ndevo? Na nũwonaa syĩndũ isu syonthe twĩsĩlaa. Just leave it. Endea mwingine na utapata at the end of it all. Kenya nĩ maini hizi syĩndũ isu ziendeaa, lakini huwezi kosa mahali. Mashabiki maitũ, ũsu nĩ ũtũmani mũseo wa kuma vala ve mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl mwenyewe, by the way, na wambie ũtũnenga tu tips, eh? So tafadhali, mashabiki maitũ wakomana na tu challenges twa mũthemba ũsu, eh? Nĩkwati wakwata ũsũngĩo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩna mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl mwenyewe katika studio situ sya Ekai Tũneene, by the way, na tuende ono kuna story vanu ikendeke ĩse kwĩthĩa no watũtavya maisha maili ata. Now, mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl, woka wakomana na challenges sya mũthemba ũsu na wa manage, wa manage. Now, kuma vau wasyokie ĩngĩ weka ata? Maybe wakwata a different company, yes, kana o job tofauti, yeah, kana waekie kwĩka light or self employment? Kuma vu ĩ, nĩnookie, of course, nĩnaandikiwe in, I think, three different companies before I settled on doing my own business. Yes, I think three. Yeah, I think three or two. Nĩnookie naandĩkwa, lakini ili syaĩ contract. Nĩnookie nathũkũma KU School of Law, naĩ secretary wa department ya public law, nongamie department nima ya students. Oh, yes. Ninye nadilia na students. Mathĩna onthe, ninye nadilia na students, ndi report kwa chairman wakwa, kana ndi report kwa dean. Kũu nĩnookie nathũkũma vu for 2 years. Yaĩ contract ya 1 year renewal. Nathũkũma vu for 2 years, yes. So after that, nĩvookie wesa kwĩthĩa life Ilovi. Nĩwĩsĩ nyie nalikile Ilovi na noosa life vu. Vu nesa, na nalika kũndũ, nalika kũndũ, we nathũka. Na kũthiaka mjanja, ũthiaka mjanja. Ĩĩ, na nathũka. Ona ndienũka. Yani wesa kwĩthĩa myaka 3 na nusu ndiwĩka. Ndioneka mũnini. This is the first time saying this story, by the way. Mũndũ ũla wĩsĩ story ĩ nesa na in details ni my hubby na my brother. Nũndũ by then na share a lot with my brother. Mom na dad, mo meesĩ o vaa juju. This is the first time I'm saying that. Baitũ, it is exclusive interview na mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl mwenyewe. By the way, na try. We, tafadhali, Titus Mutesia, nĩona ũkwasya, watching from CBD. Kamba Girl comedy zake nazipenda. Asante. CBD kwĩ kyaũ? Traffic ila Ilovi ona twĩkwenda, ithuĩ twauma vandũ alafu twĩsĩla vandũ tũtembee tu, tũvike vandũ vava kwĩtwa Athi River na kũu Mlolongo. Nairobi twĩkũka. Kevin Mulei Official nĩona ũkwasya niko kazi leo. So busy. I wish all the best, my brother. Oh, asante sana Kevin Mulei. Kevin Mulei, tafadhali ndinesa kuona Christmas yakwa. Kanamba ndina ka change, eh? Nĩsĩ weka ũmwĩa ino kwĩtha aende no kwathima. So, now, nĩũkũlya ĩ, ũndũ wathũkangie ata? Nookie nalika maũndũnĩ. Na ndikwenda kwasya, of course, no Satani, lakini ndikwenda kwasya purely ya Satani. No, lakini no Satani. No, ĩĩ, no Satani. Satani. Eka tũmwilĩle. It's allowed. It's allowed. Satani, tũmwilĩle. Nĩ Satani. Nĩ Satani watumie. Lakini wesa kwĩthĩa ona ndilika, nona ĩ, wimina form 4 ndũ wĩthĩa, ukienda kole, utakuwa unafanya, unavaa, ũkekĩu. But this syĩndũ isu syonthe neekie. Syĩndũ isu syonthe nĩneekie. Yani, I used to drink, mpaka nilikuwa nachukuliwa hivi club hivi nainuliwa hivi. Okay. Yes. Bash after party, yani, after party. Nikaingia, nikapotea, yani kabisa. Na, funny enough, ona ndilika, vai mũndũ wangusya nilike. Nilisema nataka kuonja nisikie. Nĩmanye life ĩthĩile ata. Na nalika for 3.5 years, ndikwoneka mũsyĩ, ona kanisa, ndisĩ mũomo wa kanisa, na kĩtio tagwe inyaku avoya nevu, tũmũtiaa vu kanisani ivoya nevu, tũkĩta kwĩw'a Soila, Soila. Ona angĩ ĩla nasyokie nĩwambĩa, "Ni wewe Soila?" I'm like, "Kwani nĩ kyaũ kĩkũ happen?" "Oh, mama kwa nilikuwa nakuombea mpaka kama amelala na tumbo." Akisema mtoto wake arudi, mtoto wake amepotea, chau, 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 syĩndũ syonthe. Wĩsĩ nĩendeea kũimagine mũthenya ũsu wavangie nũũthi. Ũthi watewe. Kwĩtwa ũtewa, tiw'o? Ĩĩ, ĩĩ. Wĩ green, like, ndwa Yeah, yeah, yeah. I'm green. No, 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 no. So green. Nĩla tũwĩw'a peer pressure, mwimina form 4, mwĩ dorm, ũkew'a ĩ. No wasa makanga ĩkũlya mwĩ sisya ũsyo wetu. Ĩsu twasoma na andũ mekanasya mekanilye ona me sukulu bado. Nakwa nĩ so green, nĩkũlya kyũ kyaũ kĩ kwitũ. Nakwa nĩenda wĩse kwĩthĩa nĩ positioniwa na andũ ta asu, wĩse kwĩthĩa mwineno nakwa nĩsĩ, na mkambo nĩ hivi hivi. Na nalika maũndũnĩ, yani, Ngai, yani, nĩsisasya oyu ngekũlya, yo neekanasya ata? Na Ngai nĩwatũ protect ya, kũu twaenda ũkesa kwĩthĩa saa 7 bado twĩ o lelũ. Yani from Thursday to Sunday. Party after party. Yes. Kĩndĩ ata ona pati mũndũ wĩsĩ oto my hubby and my brother. So no mona ndatavasya syĩndũ syao. Na ala maybe twekanasya syĩndũ isu amwe. This is the first time, even when my dad is going to watch or hear about it, 'cause nitamtumia link, this is the first time atasikia, of which I am never ashamed of speaking about it. Nũndũ, no nĩtethye mũndũ. Yes. No nĩtethye mũndũ wĩ vandũ ũkwĩkũlya ĩ, ai, ndĩmũ ethwa ailye totaaĩka syĩndũ isu, by the way. Nĩnesilile maũndũnĩ. Maũndũ ũkesa kwĩthĩu proper nilikĩte, nilikĩte. Nĩwĩsĩ Guinness ũndũ ĩsamaa? Ija. Ĩsamaa ata? Ĩsama, okay, nye ndyamyenda mũno, nĩw'aa ĩsama ĩ. Kwakwa, na mĩsamyo ĩsa kwĩthĩa ĩti ũleta, ĩsama makambi, metawa ma ndizi, maganda ya ndizi mbichi. Ũu nĩw'o taste yakwa nye nĩw'aa ĩsama. Keva wendete mũno. Na ĩ vata na ĩ. Okay, ũla na ĩ vata w'o kabisa ni red wine. Mimi hiyo sitakudanganya. Isu nĩyo naĩ vata yo kabisa, lakini no nachanganyie ĩngĩ. No isu wenda ũkatesti, ũkatesti, ũkeke. Kĩla na yavikie o vandũ ũu nikilile ũkusya vangi. Nikaacha. Hapo ndio nili have a turn around. Yani, metho makitye ũvingũka. Ĩndĩ waona wĩ mwova ũkesa kwĩthĩa ĩ, nũmantha kĩla ũkwĩka at the same time, ti tomanya. Wĩ mwova ũkesa kwĩthĩa, ndũmanya kĩla ũkwĩka. We wona no tu no, tuko fiti. Thursday, we uko wapi mkuu? Twetana u ũkesa kwĩthĩa, uko wapi? Na vai mbesa syakwa natũmĩa. My friends were so loaded. So loaded. Tũkathi saa 7 nĩsyo kwa taxi, o saa 10 nĩndĩ mũvika, mũkakoma, mũkaamũka, wamina kwamũka, o, tunakutana wapi tena? Yani ũkesa kwĩthĩa from Thursday to Sunday. Na isu nĩyo marafiki asu life. Makumaumasya mbesa kũ? Nyie ndimanya. Ĩvinda yĩu na ndiendaa kwetha wa babas. Na ndiendaa ũma, okay, maybe syaĩ oku, lakini ti ũndũ ivumĩte ta oyu. Ti ũndũ ivumĩte ta oyu. Oyu, ona oyu ũngeka masendi ũkesa kwĩthĩa nina mbesa ki. Mtu atasema tu niko na mbaba. Andũ ĩmamanyĩie. Mbabas, we mwone we ombeta mbabas. I think niliona hiyo post ya juzi yaku. Mbabas. Tafadhali, niko tuko wa babas. Anyway, so, yeah. Yeah. So, weso ĩthĩa katika situations, yeah, situations isu. Na wamanĩie ata kumana na itindo sya mũthemba ũsu? Nũndũ actually yu ũkĩwĩthaa very addictive. Yeah, very addictive. Mpaka nikafika hata stage ũkesa kwĩthĩa nĩngũ smoke. Nĩlilikana mũthenya ũmwe twendie na necha, nwĩsĩ nĩla mũvika, twaĩ wazito by the way, twavika ũkewa ĩ, counter yaku ĩthĩva. Yani counter isu yekalawa ĩ mũndũ. No ta ya VIP kĩmũthemba. Andũ imesi hao akingi ndio hao waenyo hao nakanga pale. Ũkailĩlwa kĩla ũkwilĩlwa, na yu nĩlilikana ĩ, dem ũngĩ wambũnie ũkĩambĩa, "Excuse me." Nĩ smoker, ile chain smoker, ũkĩambĩa ĩ, "Please quit smoking." Namũkũlya, "Nĩ quit smoke, naku wĩ mĩkusya ũkesa kwĩthĩa ile ta mboki, ũndũ mboki yenda, hu, hu, yumĩtye syũki." Ambĩa, "No, ona ũndũ ngũsisya, kĩndũ kĩĩ ndũkĩsĩ. Ona ũndũ ũsmoke syũki ũsu ndũkũũmĩlya. Wĩlikya vandũ vathũku ũtauma mĩtũkĩ." Okio mbiũ. Mũndũ mwesene. Aye, a stranger. You know, I quit. Nĩ kĩndũ kyu kyandikile wesa kwĩthĩa nasũanĩa, nasũanĩa. Na kĩndũ kĩla kyatumie numa syĩndũnĩ isu, nĩ mboya sya asyai makwa. Nginya mam, ilifika mahali wesa kwĩthĩa mam ona ndekwenda ũneeny'a, mam nũthatie vyũ kabisa. Ne in communication na my dad, nginya mwiso kabisa. Saizi ejo na ndiuma mũsyĩ, okay, twakosanĩte mama ũyũ kwesa kwĩthĩa tu, ati tunavutana sana. Nĩlo kwĩw'a ĩ, ai, nĩkala mam nyũmba ĩ, tũikwĩw'ana. No, na mama ndavya kĩndũ ngew'a no ta nĩmeie nini mbya. Nĩw'a ndienda. Nĩlilikana ndisyoka KU main campus katatũ, ndinena na DVC, ndikolwa etawa DVC Mũluvi. Ndinena nake ya katatũ ambonie vu ambĩa, "Same ngao again. Just go to Parklands, I'll send your barua huko." Monday nakũniwe simu Parklands, nakũla kana nĩvikie. Nĩmũsumbũie, nũndũ nĩneeyĩaĩ, ai, izi mĩao ĩ ya mam nĩw'e no isye nyie nenda ũthi. So I had to work extra hard nĩpate hiyo job nĩtoke tu home. Wĩse kwĩthĩa ĩ, nĩw'a yu life imbĩtũ, imbĩtũ. Na ndwĩsomekĩa mũsyĩ. Alafu mũsyĩ nĩ vaka nguno yu, yenda Nairobi City, vandũ vaseo. Wĩvithĩte o vanini. Alex Muthui nĩ ono wasya, kwani wĩthata nĩ kĩroba? Nĩkĩ nyie ndinathata? Nĩkwĩthukĩĩsya. Nĩ wa Kitui. Oh, tafadhali nambĩwa mwona, nambĩwa mwona. Nĩwe mũniguza. Mũndũ kwĩtwa Alex Muthui, tafadhali, Katika namba ĩsu ĩ vau katika screen sitũ, tafadhali nenda wose tũneenanie vau nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwandavya size yaku na color ya t-shirt nĩkenda wĩse kwĩthĩa twendee o nesa kana tũkũnĩte o maũndũ nesa. By the way, ũmũnthĩ nĩw'a nĩna ũtanu nũndũ Christmas. Wĩsĩ twambĩe ũlika katika ka mood. Kala ka mood ka Christmas, tafadhali. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa twendee nesa. Mũndũ kwĩtwa Purity Mawia. Katika screen, sisya namba ĩsu katika screen sitũ, tũneenanie vau ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩnaũmanthĩa t-shirt. Ĩsu ti t-shirt ya Ekai Tũneene, but nĩ t-shirt ya Kamba Girl. Thi katika nini, ve screen, ve namba si katika screen yaitũ. Tafadhali, tafadhali, tũneenanie vau ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtũ organize ũndũ ũkwata t-shirt yaitũ ĩkenda wĩse kwĩthĩa no wew'o nesa. Twambĩĩe Christmas, twambĩĩe Christmas. Na tũendee nesa. Ũmũnthĩ twĩna mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl mwenyewe. Tafadhali, enda ndũnesa subscribe account ya mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl, ndisi wetelete. Subscribe, alafu yũka vaya katika comment section. Nĩkwĩe, you never know. Never know. Anyway, twendee nesa. Purity Mawia nĩona kwasya niko ndani kabisa nikiwa Nairobi Pipeline. Mashabiki maitũ, by the way, ma Pipeline. Pipeline, yani, mwĩ andũ ma vata mũno. Embakasi, Pipeline, Mukuru kwa Njenga, Mukuru Kayaba. Syonthe syĩ Pipeline isu. Ĩĩ, no ikwatene. Nĩkwatene. Kidesign. Tafadhali, nĩenda mũtũtavye kũu maisha mailye ata, by the way, na mũtũtavya mwenda kwĩnũka ĩndĩĩ. You never know, no twamũa ũmwe ĩthĩo fair. So, now, woka waeka ũkũna sherehe. Ĩĩ, neka ũkũna sherehe. That was my turnaround. Ĩla noonie vaa maũndũ ĩmeũthũka, na prayers sya dad na mom. Aki, those parents really prayed for me. Yesu avika vandũ bro ambĩa, "Ukikosa kurudi home," na kusema. Nginya anake anoa, ambĩa, "Mama, nashindanga kukuuliza, you don't go home." Kabisa, kabisa. 3.5 months, ndakinya mũsyĩ. 3.5 years, sorry. Oh. Nĩnaie, ona kũ ũikulwa nĩ iveti ingĩ. So ĩla weendee ata, ũkesa kwĩthĩa ona ekũlya yu nĩweta kyaũ. Ambĩa, "Mama, nashindanga akilia, oh, nini, nini, nini. Ukikosa kurudi, I'm going to tell on you." That's what my brother told me. Nona vaa enyewe vaa ĩ kweli. Na mboya sya dad na mam, na ketha ve mũndũ ũngĩ wamboyie ndamwĩsĩ na asanti. Ĩndĩ prayer sya dad na mam, they worked. Now, nĩ imagine mũthenya ũsu wamwĩie nũkwĩnũka. Nĩona wavikie mũsyĩ kĩndũ saa 6. Navikie kwakya tene. Oh, kwakya? Kwa sababu I used to, well, let me tell you something. That time, I used to have, naĩ na ex, aĩ mũseo tũyambĩĩa. But ikikuja pa ka tu mwaka tũyũka ũthela, akakuwa, nĩtawa ata? Abusive. Oh, ex yu? Yes. Angũnie katatũ. Yeah. Manani, yani ona, yes, ex boyfriend, boyfriend. Boyfriend akũkũna? Boyfriend angũna katatũ. Ningi weekends mlikuwa mnaenda nini? Tũtavye atĩ, aĩ waku, aĩ wa ngalĩko ĩva ya Kenya? Western. Nini? Western. Ndiwe exactly, baba, tu Western. Namũtavisye namwĩa mũlũmwe nthĩ kwenyu, tafadhali. Mashabiki maitũ, ndũkatate ũthi ngalĩko ĩsu. Tũthi ũ. Kitui, Machakos, Makueni, na maybe Akamba ala Mailovi ala matenũka ala maĩ fare takwa. Na akina Ken Bizo, tafadhali. Ndũkatate ũthi ũ, ndũkatate ũthi ũ. Ngalĩko ĩno twĩthaa athime mũno. So, ethe abusive. Ethe abusive, kabisa. Na nyie nĩnookie naumĩlĩla mam namea ĩ, weekends nĩnendaa kwa boyfriend. Nokĩla naumumĩlĩla, by the way, na namatavya. 'Cause I had to say it. Nũndũ yavikie vandũ. Before ũvike vau, before ũvike vau. Iwavika mũsyĩ kĩoko tene. Ĩĩ. Asyai mesĩ kana nũkĩte? Ĩĩ, nĩna communicate. Oh, nũmatavisye? Ĩĩ, nũndũ yu ndiuma kwa mũndũ ũ toxic. No nĩweta kondo waĩ wavu. No nĩweta. Navikie, nũndũ ngũlilikana naumie ku 4:45 in the morning. Ona wĩoo ũsu nũndũ nĩtwambanisye na twambania na wesa kwĩthĩa ona ĩ environment ti nzeo, ndyaakoma ũu. Nilikuwa nimekaa chini hivi nĩvingĩte sitting nake side ĩĩ ĩngĩ, nũndũ neew'ie alika ikonĩ nakwatanga tũvyũ ndisi, no yu ndũmanya okĩte kwĩka ata. Nũndũ mũndũ akwĩa, "Wewe nitakuua," mũndũ ethaa kwĩa ata? Ali utter that word. Nĩvingie bedroom ndikolwa. Nĩkũlya numa ata bedroom nĩthi sitting room. At least kwakya namũke nendete nĩmũtianĩsye vu. Nũndũ navingĩte mũomo wa katĩkatĩ. Ambĩa, "Vai kĩndũ ngũkwĩka, nĩkĩta kwenda wose syĩndũ ii syaku syonthe ila ũtiĩte kũu. Ũthi ũthi asyo." Yaĩ weekend yu tũyamũkĩa Monday. Aki, mwa ndiakoma Sunday ũndũ naendie church nasyoka, ona ndiathamba. Ũnũkie ũtathambĩte? Yeah. Na mũvuko ũla handbag ũndũ nakuĩte, o ũndũ nailyĩ ũu, ona vate ngũa ingĩ ona kyaũ. Namũkie kwakya 4:45 na yaĩ Gachie, you can imagine ũndũ Gachie kwaĩ kũthũku. 4:45 naĩ stage. Ngalĩ ona ya mbee ĩte na mũndũ, ninye naĩ wa mbee. Yani wauma vandũ nũndũ nĩwanoa wiwa, wiwa nĩngũkũwa. Kũ navikie vu tene, ona ndyajalia, yavikĩte mwiso nasya, hata kwa njia nikifanywa kitu, acha nifanywe. Navikie mũsyĩ kwitũ, na nakũnĩie dad, dad ambĩa, "Kuja mwanangu, kuja mtoto, kuja." Navikie kĩndũ, I think 7:30. Nũndũ yaĩ vaasa Kangundo, na nalikile express ila ngalĩ wĩsa kwĩthĩwa na ikyũngamaa nzĩanĩ. By 7:30, 8 ũu, nĩw'o navikie. Wavika reaction ya asyai ĩilye ata? Dad alinihug. Nĩngũlilikana mbũkĩie stage. Angũlya, "Wĩna mĩio?" Namwĩa, "Ndina mĩio ĩ. No kamũvuko nĩĩkwĩte." Asya, "Hata hiyo ndio nitakukujia nibebe." Okie anihug. Mam alikuwa ameloka, amekasirika. Mama, kai. No nathatisye mama. Dad we wathata, but my dad nala, nũkũthata, lakini bado no mũnene. Na anireceive nesa na twathi mũsyĩ. Mwathi mwethĩa mama. Twathi mũsyĩ, twanena, naweta kĩla kĩndũ, details, ũndũ vailyĩ, ũndũ navalũkile, ũndũ nookie neeka ata, one, two, three, nakĩweta kyonthe. Dad ambĩa, "Ĩ, na yu wĩsĩ yu no wendaa kanisanĩ." I used to be in the praise and worship. Nyie neetwe kanisanĩ. Neetwe kanisanĩ. Like, hakuna kitu ingine najua hata nikigrow, neetwe kanisanĩ. Nasya, no ta nasyaiwe kwa altar. Twasyoka, dad na mam mambĩa, "Ithyĩ twakwekea, nĩwatũtavya kĩla kĩndũ. It will take time, of course, for us to heal kabisa, but we've forgiven you. Uje ukae nyumbani." Nambĩa, "No wendaa kanisanĩ. No wendaa, sorry, no wendaa kwa pastor. Ũneene na pastor. Nĩ ũtethea ku." Ngũa waviie va? Ngũa ila natiĩte, mũndũ ũsu angũnĩie simũ ambĩa, "Noimanya naĩ na ngũa mbingĩ." Noisi yakwa yaĩ no ta walk-in. Ũkesa kwĩthĩa nĩ walk-in, ngũa syakwa iatũ mbingĩ. Yani, handbags kyaũ, I had everything. Oteo ngalĩ. No ngalĩ ũtayari. Ngalĩ ũtayari. But I had everything, material, yani ngũa kyaũ, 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 handbag kyaũ. Ona sister wake oka akangũlya, "Nĩũkũlya, ĩ sukulu, high school. Syĩndũ isu nthĩ na wĩ nona wĩkĩa pĩ itano?" Namwĩa, "Nyie ndimanekya, ona mbesa syũneea." Ilikuwa like walk-in room ĩmwe nĩ yaĩ syĩndũ sya kũua, nũndũ iteĩtona kwani. Namwĩie, "Choma." Yani everything that I had with, ona saa wambũĩte, everything, yonthe, ona, nũndũ nĩneũkĩa yo, nilichoma. Nũndũ nenie nona pastor wakwa, actually ni bishop, nathi namwona kwake, no tethe wakwa. Nathi namwona. Anireceivie nesa mũno, nĩwĩsĩ naenda zile za like, "Ngai najua amenijaji, akanijaji wapi?" Anireceivie nesa, twanena, na nikaombewa, toba, kila kitu, naambĩa, "Yu, kya mwiso kĩla ngũ request wĩke." Nũndũ waĩ we kanisanĩ, waĩ leader vo. No ũkambe we kanisa, no yĩtya mwekeo. We don't want details. Don't tell them the details. Wewe umerudi. Kile unataka ni msamaha. Na mwamsuko ũndũ. Ambĩa, "Wĩ sawa?" Namwĩa, "Ai. Twikwĩka kĩndũ kyu." Na twathi, nathi kanisanĩ na nikaomba msamaha na kila kitu, na kila kitu, na maũndũ masyoka sawa. But kuma vu kũsyoka nesa, yaĩ laisi nũndũ mũndũ ũsisi ũkona mũndũ ũsu, alafu nekĩte dread. Na by then, ve ũndũ syawetaa. Kasiw'o ũkakũlya, "Ai." Wona mũndũ ũngĩ ũsisi ũkasya tiu judgment. Na no na face some rejection after that. Nginya nakũlya Ngai, "Mbona nasyoka na nĩtya wekeo, what is it?" Rejection wa face ya kuma va? Kuma kwa andũ asu, even some of my friends, mũndũ ekĩte ũkũjaja akona wĩ kĩko mũno, akesilya maũndũ. Yani ũkesa kwĩthĩa mũndũ ũsisi ũna ũtoketye kwĩsilya syĩndũ ingĩ. Akasya, "Yu nĩwasyoka kweli?" Ũu nĩw'o noneew'a au akili. Yani mũndũ ũkakita, ona wĩkethĩa mũndũ ako, "Poa sana," na ithyĩ ekĩte ũvĩtũ ũkekũlya, "Ai, so we used to be friends, kwani? What's happening?" But paĩ kasako kala kanini kangwatĩĩie. Yes. Kwĩsa kũsyoka, noisyoka, noilika nesa, no kwani nĩngie challenge. Ĩyaĩ laisi. Bishop ũsu wakũvoeie. Maybe no nĩsĩ no ĩsokomana na interview ya mũthenya wa ũmũnthĩ. Na maybe some few friends ala mũkwatĩĩie. Tũkanene ma haters. Yes, yes. We, ma haters, we, tũnene o andũ ala andũ ala maĩ ma kĩtumi. Etawa Bishop, ona maybe nĩmũmwĩsĩ, etawa Bishop Matheka. Nĩwe wa RGC Kangundo. Yes. Yes. Ũsu no tete yakwa. Nosu na kĩveti kyake, na vai, I think watajijua tu, nũndũ ndiũlilikana nesa. Pai ala mai kwa praise and worship, mai leaders ma vu nthĩnĩ kabisa, mai intercessors. Asu nĩmo mangwatĩie mũno. Ĩĩ. Na no ta ngũlilikana ũmwe etawa Pastor Mũtangili. Ũsu nĩwe ndonya ũlilikana oyu, nũndũ yaĩ o tene. Lakini ala angĩ no meyĩsĩ, ala intercessors maivo na mangwatĩie. Na my friends by then, kina Via, syana sya Bishop Matheka, ao walinishikilia sana. Matavye kĩndũ, matavye kĩndũ. Nĩnĩmwendete mũno na asanti mũno kũngwatĩĩa ĩla naĩ nthĩ. You never judged me. Hata kama mlinijudge, sikujua. And that's what matters. Yes, mashabiki maitũ, hey, tuendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl mwenyewe. By the way, na nĩwambĩĩa ũtũtavya story mwethya. Anyway, anyway, anyway. So, niendee na kuona andũ vaya. By the way, Purity Mawia, niona kwasya niko ndani kabisa nikiwa Pipeline. Jennifer Tesh, niona kwasya Robert, nyie nĩ wa Katangi. Kwani sipewi t-shirt? Jennifer, itũkũnenga t-shirt, itũkũnenga t-shirt. Namba ĩsu ĩ katika screen, by the way, nĩwe ũtũtavya, wenda t-shirt ya Ekai Tũneene, kana wenda t-shirt ya Kamba Girl. Nĩkenda ĩse kwĩthĩa, tuendee o nesa. Kevin Mulei nĩona kwasya Robert, ndũkolwe nĩ kala kamũvango kaitũ. Sawa, sawa. Sawa, Kevin, nĩtũũneena ĩtina wa tent, nĩkenda ĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, nĩ wamanĩjie ata, wamanĩjie ata kũ overcome rejection isu? Mboya. Natw'ĩkĩtwe nesa pyũ. Yani, ngatw'ĩka ũkesa kwĩthĩa ti ta ve yangĩ ĩvĩta. Natw'ĩkĩtwe nĩ mboya. Na wesa kwĩthĩa nĩnasyoka ĩndĩ nesa. Wesa kwĩthĩa nĩnasyoka nesa, na wesa kwĩthĩa nĩtũũvoya o mũno. Na wesa kwĩthĩa ona dad nĩwambĩa ona tũiũvoya, ĩvoye. Mboya, vati kĩndũ kĩngĩ. No mboya nĩsyo number one. So, nĩwakũnĩa ex-boyfriend wamwĩa, "Vĩvya, choma, vĩvya nguo isu." Ĩĩ. Na avĩvya. Na kwanza namwĩa, "No, utapatia sisters zako." Nũndũ nĩnathatĩte. Namwĩa, "Ukitaka patia sisters zako. Tulikuwa size moja, wapatie. Just share the clothes among them." Na communication yathela ũu? Yathela ũu. Na navĩvya everything else, ona saa ĩla neekie, nũndũ nendie navĩvya pyũ kabisa. Nũndũ ũu nĩw'o bishop wani-instructie, just to detach from him completely. Kabisa, kabisa. We. Kisilu Benson, nĩona kwasya, tuned from Thika na mwende nesa. Asante sana, asante sana. Jennifer Tesh, nĩenda ya Kamba Girl. Ni sawa, ende. Ni sawa. Jennifer Tesh, tafadhali, nĩmwĩe ũmũnthĩ, yani, twĩw'a twĩna, twavinga mwaka o nesa. So, aha. Pole sana, mwa. Nĩnavoie. Pole sana. Nĩwethiwe strong, eh? Ĩĩ, nethiwe strong. Actually, na develop a very thick skin. Ũndũ mbonu. Hai. Nĩ comedy wesie kwambĩlĩlya. Comedy nambĩĩe ĩla Kamba Girl wasyaiwe 2021 June vau ũu. TikTok navinguie account 2020 November, ĩyũkothela. Nawesa kwĩthĩa ona ndiũmanya TikTok nĩ kyaũ, nĩkĩ tũlika tũ. Kwanza nĩwe, my hubby nĩwe wambonisye avingwa ambĩa, "By the way, stuff ĩ nĩ nzeo." Namwĩa, "Ĩ, nĩ ndikwĩthĩwa yo." Avingwa asisye, navingwa, and then nikafunga. Vau December, ũu nĩw'o navinguie nesa. Yu neethĩa hii kitu, no ta naĩ idle vanini. Hii kitu wacha tuone inafanya aje. Navingũa, wesa kwĩthwa na ndiũmĩelewa. Na nona andũ maipost syĩndũ nekũlya, ĩndĩ ũyũ mũndũ eka ata? Nathi nyie na Google namanya ũndũ kĩkawa nathi. Wesa kwĩthĩa nĩka o video for the sake of doing. Do people are just doing anything? Ona ũngĩ ekala akeka ngau. Na ipost. Ai, neethĩa ĩ, yu nĩka ata? Na neeka. Na yu mũthenya ũmwe after one week, my hubby e ovisinĩ andũmĩa a sound ya patanisho. Andũmĩa ambĩa sound isu inakukaa. Namwĩa, yani, wonye nyie patanisho ĩno ya kiti na coast. Ene ũsu. Ĩĩ, ũsu. Andũmĩa ambĩa inakukaa. Nĩsĩ asya nĩmĩkanĩlye. Nĩomĩkanĩlye we, ndilea. Na yu noosa sound ĩsu, na ngũlilikana, naminĩte general cleaning ya nyũmba. Neethĩa sound ĩ noona ĩ, sound ĩ ndũkesye sound. Mũndũ atonya kwĩthwa ekĩte ata, ailye kĩveti kĩilye ata, akaveka makeup, nũndũ nĩ woshago, ethwa ailye ata. Noosa ĩndera ya ĩtani nekĩa nepakany'a syĩndũ neyova, na nasya nitaifanya. This was my first time kuifanya. Cramming yaĩ thĩna, yaĩ that easy, 'cause ni 60 seconds for me. Na cram na yalikana na neka. Na ikago viral. Ona ndyĩsĩ viral nĩ kyaũ. Nakitie wona notification, TikTok notification. Ai, nekũlya ndi simũ ĩ. Ĩndĩ kĩĩ kyaũ? Navingwa nona ĩ. After 1 hour, 1000 likes. Ona ti views, 1000 likes. Kai, Namũkũnĩa simũ namwĩa iwe, naona hapa likes ni 1000, views ziko juu, naona shares ziko juu, comments. He, ambia yu TikTok ĩthũkũmaa ũu. Hey, hey. Neka kĩndũ kĩngĩ separate. Mashabiki maimbĩa twenda Patanisho. We fanya lakini Patanisho usiachane nayo. Naendeea kwĩka syambĩa ũthi viral. Niko na hata natagiwa YouTube, Facebook, nini, watu wamerepost, nini. Ĩla twavikie 2021 ĩyambĩĩa, nĩw'o neethĩie I'm a Kamba girl. Yes. Nenda ĩsyĩtwa. Na lakini Kamba girl yosetwe na andũ aingĩ, ũkesa kwĩthĩa wĩthi ũsearch, no wĩkĩie 01 vu mbee kana tũsamũ vu mbee. Na nasya ndikwenda ĩsu, nenda yakwa wĩse kwĩthĩa ninyie. Hai, kidogo kidogo nasya Kamba girl. Neĩa Kamba girl mwenyewe. Pati ũngĩ takwa. Na hata waikuwa ninyie, ninyie tu. Namũkũnĩa namwĩa Kamba girl mwenyewe, ambĩa that's perfect. Na yu nĩ saa isu naĩ na 6000 followers. Kidogo kidogo Patanisho isu ũndũ yookie na andũ ma share. Within like, I think a month na nakwata 10K followers. Kũu my hubby akakuja akaniambia, "We ni brand." Manze namkũlya 10,000 followers naku. Brand yava. Ambĩa, "We ni brand." Ekana na followers mevo, lakini kasia video syaku ndwĩkĩtie kwĩthwa si shared kũnza. You are a brand. So, ni lazima tu brand. Ũndũ tũtonya, eka tu brand. Nambĩa, eka ngũseũvĩsye logo yaku. Yu vwĩvo logo yakwa yumanie ĩsu ya Kamba Girl. Nami design. Ya mbee yailye ou, ou, amacha, amacha. Lakini twendeangie ũyu ila June, yu Kamba Girl ila wokw'o sawa. Nũndũ nambie kwĩka content sya Kamba vau ou June. Ona mbathi chao. Hapo ndio nilianza kufanya Kikamba sasa. Na ĩla nĩkie ya mbee ya Sami wa Mulinge, it went viral. Yes, Sami wa Mulinge, by the way. Yani Sami wa Mulinge, mwĩna mũsũngũ, ena mũsũngũ. Ena mũsũngũ chũme, by the way. Nĩtũmwenda, nĩtũmwenda. Oyo mbayo, oyo Christmas nesa, lakini twasyoka January, tafadhali, nĩtũmwenda kuno katika studio sya Ekai Tũneene. Sami wa Mulinge etha rafiki wakwa, rafiki wakwa. Ai, ninaona connection, yu tũkomana very soon. Nĩtũmũkũnĩa simũ, nĩtũmũkũnĩa simũ. Ĩthĩa ati Purity Muinde, nĩona ayasya, nĩmũkwete nesa vyũ, nĩ va Saudi Arabia. Ya. Wow. Ngethesye Kamba Girl sana, nĩ vata na kana kau, ya. Asanti. Ti mũvea mũno. Ũndũ ũte vata nakwa. Anyway, Christopher Mweu nĩona kwasya, nĩndĩ nalika roba mwa lakini ngwatanĩte wĩanĩ ile mbaya, but na kufollow tu. Nyie nĩenda t-shirt ya Ekai Tũneene. Nĩ sawa, nĩ sawa. Katika namba ĩsu katika screen yaitũ, by the way, tũneenani vau, tũneenani vau. Kenda wĩse kwĩthĩa nĩwakwata gift yaku, courtesy of Kamba Girl kana courtesy of Ekai Tũneene. Nĩ mũtavisi yani. Nĩw'o nesa, twĩw'a nesa, twĩw'a nesa. Tuendee na mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl, na by the way, aende ono ũtũnenga story. Tafadhali, wenda Kamba Girl, etha nĩndĩ wakomana nake for the first time, lika katika TikTok, eh? Katika YouTube channel, katika Instagram, andika vau Kamba Girl mwenyewe, by the way. Tafadhali, tũmũatĩĩe vau, tũmũatĩĩe vau, kenda wĩse kwĩthĩa no twa support, by the way. Wĩthĩa no twa support talent yo Kambani. Na kwenye, by the way, mũkendo ni support nĩtawa Robert Mwe. Katika all social media handles. Tafadhali, tũkũne maũndũ vau, kenda wĩse kwĩthĩa tũathimĩkĩte o nesa. No, Kamba Girl, nĩneew'a mzee waku nĩwa kũsupport hivyo. Kabisa. Yani, nĩwaũngamie na kabisa. Tafadhali, ndũmũkethye. Nũimũtavye kaũndũ, mũtavye. Etawa Mister Malik. Yes. Babe, nakupenda sana. By the way, ethĩtwe ini support. Keka, eka nĩkĩte kwasyo. Nye ndi mũndũ wa social mũno. Okay, nĩnendaa kwĩthũu, lakini anipushĩte ũkesa kwĩthĩa, aimbĩa, "Sufanye, nĩwĩkie, nĩwĩvangie, 2 weeks na ndũneka content." Yani keka tiwe na kunipushu, nĩtha neekanie na syĩndũ isu. So I thank you so much. Asanti sana na nakupenda. I think, actually, ti I think, Ngai nĩwanengie wau wakwa ũla waw'o. Twĩ in sync kabisa, divine, divine kabisa. Oh, yes. Oh, yes. We, abi wa mũndũ mũnĩ support ya mũno. Tafadhali, we, wakwa, tafadhali, no wĩsĩ ngwendete. Ngwendete mũno. Wĩsĩ ũmũnthĩ mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl wambĩa ũtũmanĩtha na tũ feelings. Anyway, wakwa no wĩsĩ. Tafadhali, Anthony Kagotho, nĩona kwasya we robo kambola ikĩndĩ ũndũ nekata. Kũu Central twĩ sawa, milengo ya kukwata mbesa ni mbinguni. Ati, milengo ya kukwata mbesa ni mbingĩ, ũkai mwĩaingĩ. Anyway, sawa. Tony Msapiri Original, E vandũ vetawa Donholm. Oh, yes, asante sana. Asante sana. By the way, twendee na ũmwona nesa, yani, na itũmũnete ndaĩa, na itũmũtambũĩte piũ. No, Malik, twendee o nominũkĩlĩlya. Nũkomanie na drama ya mũndũ ũkwĩtwa Karen Nyamu na Samido. Ĩĩ, nĩnĩkomanie nayo. Ũndũ nĩ kyaũ kĩendee, ũndũ nĩ kyaũ kĩendee? Ũla ũnakomanie na drama ya mũthemba ũsu, by the way. We ũnamyosie ata? Okay, kwakwa ĩ, ona nĩngũlilikana ona ndikĩneene ũmũnthĩ na my hubby in the morning, ndimũtavya ĩ, o tũyĩ prepare. Namwĩa ĩ, yo kĩndũ kĩĩ ta seneta mũima ĩ, yo mũndũ ndew'aa kaivu ai cause such a drama, wĩsiki ũu. Kana mo nĩmamanyĩie. And like, nona ena mbesa syake, no weyo syana syake in peace. Unless ekĩta ũthũkwany'a wĩse kwĩthĩa ndekwenda Samido na mũndũ mũka ũngĩ ekĩta kwĩw'a woo. Nũndũ nĩ kyaũ ena mbesa? Nĩ kyaũ ũlakĩte? Okay, ve kĩndũ ũlakĩte, sawa, lakini no kwata kwa mũndũ ũngĩ, no settle na mũndũ ũngĩ, na ena mbesa, na no aye syana syake. Labda ndaendeea kwonw'a vau nĩw'o, ũsu nĩw'o ũũ wake. Kwe, lakini hii drama no mbingĩ. Nĩsĩ nasyaa ve nzĩa sya kwĩka maũndũ, nzĩa nĩ mbingĩ. Sya kũwa kasoni nĩ mbingĩ mũno. Ti ĩvia yĩyoka, aikwĩchuna vande ĩvia, hapana, nĩ mbingĩ. Lakini now, ngũtavye, in this case, wamba ũmanya atĩ madam ũsu mena kana na Samido. Ĩĩ, twende ona ũnene. Ĩĩ, twende ona ũnene. Ĩĩ, na ingĩ na syĩ kĩla vandũ, ĩĩ, mena kana na Samido. Ndũkwona ena right ya kwĩtha recognized? Ena right ya kwĩtha e recognized, lakini right yu kũnenga ũthi ũyĩ embarrass kumbe naku yu kyũ kyaũ ũnonie eka mbe. Yu kyũ kyaũ. Na asya na under influence ya ũkĩ. Kotethwa no ũu, lakini surely. Yu kyũ kyaũ ũnekie. Ve maũndũ, na ve andũ me in position o yake, me in a position ta yake. Na mayĩka au na ndũkew'a. Na ve maũndũ ũtonya ũkũna maũndũ makalikana o nesa, ti lasima kĩ ũndũ wĩki. Nyie vakwa nĩona ve o nzĩa ĩngĩ. Lakini Samido nĩwonekie aũngamĩte na kĩveti kyake. Na kĩveti kyake nesa, which I applaud him, sawa tu. Wenda na ndinaona ikosi drama mũno. We at least nũnũngamĩa kĩveti kyake. Yo ndĩsĩ kĩla kĩende in their lives, lakini ũndũ tũnoonie, kwanana na ũndũ nĩnoonie, ũu nĩw'o ndonya kwasya nyie. Ala weĩkĩa katika iatũ sya Karen Nyamu. Nĩyĩkĩte iatũnĩ isu. Nĩ seneta, nĩna mbesa. Sina kanyaga tu kubwa kubwa msee. For real. Yu nĩ kyaũ tũkwĩtania nake? Na ndĩsĩ ũkĩkwata kĩla tũkwĩtania nake nĩ mũvutano wa kyaũ? Nĩna mbesa ii syakwa. No neyo syana syakwa na peace. Mbe nĩ drama myeũ ngwĩthwa ndiona syana sitũ. Ii syana syĩmbosa tata mamu woo. We maybe wakomana na incidents ya mũthemba ũsu katika life yako? Katika life yakwa. Na nina position yake, ya Karen Nyamu ese nĩtũ na mbesa isu syonthe. Ũu nĩw'o ndonya kwĩka, nyingĩ ndonya kwĩya ũndũ o nesa na ngeya syana syakwa. Thĩna maybe ũtonya ũlikĩla, maybe mimi sina kitu na sina pesa. Lakini yu nina position yake, nina mbesa, nina kila kĩndũ. Okay, kuna vitu ata lack, lakini ũtonya ũkwata o kwa mũndũ ũngĩ. Wamina ũsetwa na ũkwata o mũndũ ũngĩ waku ũla mũtonya ũlikana o nesa. Nũndũ ketha ĩvĩtyo yalikile, nĩyalikile, ketha nzeve yalikile, nĩyalikile. Yu nũtinda vau, na wĩthwa ũyĩthĩny'a mo nĩmendee nesa. We wĩthĩny'a kũu kw'onthe na kwĩyĩkĩĩthya aivu andũnĩ. Lakini, I want to understand ve andũ matakũlasya. I drama isu. They thrive in drama. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studios twĩna mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl mwenyewe, by the way, na no twende ona mũmanya, by the way, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte o maũndũ nesa. Na twende nesa, by the way, twĩw'a twĩ athimwe, yani, twĩw'a twĩ athimwe nũndũ wa kala ka moods ka Christmas, yani, twĩw'a Yesu ambĩĩe ũsyawa ngoonĩ sitũ. Nĩyo kĩtumi, by the way, ngũmwĩa ũmũnthĩ twĩ katika, twĩna tũ moods tũseo. So tafadhali, tafadhali, nĩenda kuona katika comment section, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. You never know, by the way, no twangũkĩe twa kũĩvĩwa fare, kana twa kũnengwa t-shirt, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa. Yes, courtesy of Kamba Girl, kana courtesy of Ekai Tũneene. So tafadhali, tuendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl. No, Kamba Girl, ĩla ũnokie walika katika nini ya comedy. Kwĩna challenges. Kwĩna challenges itiema kwa. Kwĩna challenges na ĩmwe nĩ pressure. Eka nĩkĩtũmĩta pressure. Nĩ pressure actually. Pressure yĩva? Ĩĩ, nĩ kwĩthwa ĩ, nĩwĩsĩ wasisya TikTok. Nĩwĩsĩ TikTok yĩna kosokoso mwingĩ, yĩna type yonthe yĩvu. Wenda ini enda tu hapo utapata every age, of course, above 18. Ona kwĩ atumĩa ona yu makĩtũlika TikTok. So ve pressure ya ĩ, na mũno mũno ala maybe kasako kaku wona ĩ, ũũ nĩwendee nesa, nũkũkwata o tu deals. Mbona mimi sipati? Kwani ko nina kyaũ? Mbona content yakwa nono ĩsongete? Kwani vati kĩndũ ngetie kwĩka? Ũkesa kwĩthĩa ve pressure ya kwenda kũthi wendete ĩmwe, wambatĩte, wambatĩte, ve pressure ĩsu. Na pressure ĩsu ti nzeo, by the way. Ndũtonya kwĩanania mũndũ. Ndũtonya. Nyie nasya ĩ, nĩ sawa onakwa no ngwona nĩ growĩte. Be, nyinyi kwakwa nĩvavikie vu nalisisya nona ĩ, ai, mbona ĩ, mũndũ ũũ wambĩie ĩtina wakwa naye wambĩta, mbona mũndũ ũũ nona ikwata deals? Na nona kwanza ona nini content yakwa yĩ better than them. Nĩwĩsa kwĩthĩa nĩkũlya makũlyo maingĩ mũno. Ve pressure ĩsu, by the way, ũkesa kwĩthĩa wenda kwĩkala ta ta mũndũ fulani. Na wenda mbesa isu, na pressure ĩngĩ ya kwona, ai, ta nini, so kwata mbesa, pressure ya andũ, pressure ilyo, ũkakoma na mũndũ. Mũndũ akona, "Hai, unaishi huku? Unaishi huku? Ama umetembea?" Yani mũndũ ndekũbelieve kana wĩkalaa kũla wĩkalaa. Nyie nakomanie na mũndũ o vu kwitũ ũtũinĩ, nza. Angũlya, "Ai, do I know you sasa?" Namwĩa, "Poa." "Umetembea ama unaishi huku?" Namwĩa, "Naishi huku." "Unaishi huku?" Ai, waiwa mũndũ okũlya kelĩ ekitosenga. Ausisya. Na akona, "Ai, na nona ata wĩ mbesa ki?" Yu nũkwona perception ĩsu ya mũndũ, ya andũ, ũndũ yĩthwa ilye. Mũndũ akona nĩkwĩthwa nĩwĩkaa kĩ, nĩkwĩthwa nũkomanie na roba wake, ai tũneene, ai mũndũ ũyũ ena connections, aikwĩa, ai, tafadhali, onakwa nĩ ndũtũmanyania mũndũ, mũndũ ona tomũkenga akasya, "Celebrities siku hizi, kwanga na maringo sana." Ona nĩ tũmwĩsĩ, ona ye anetwa amwona, ĩndĩ ũyu ona ndũmũkita. Naku saa isu ũkĩtie kwĩkũlya ĩ, yo client ũsu emĩũmbĩva nĩkĩ? Yo nyũmba ĩ nĩĩkana atayo? Probably ũtonya kwĩtha wĩyĩkũlya ũu, by the way. You're just trying to find your way up. Nake andũ mona, namo andũ mona ta wavikie. Ĩsu ĩ pressure ĩngĩ. Na especially ĩsu ya in the flesh. Ĩ, wona vaya nĩ different, lakini wakomana nakwa nilye kaũndũ ninye. By then, nĩthwa nĩ myself, nĩmĩhandle in this way, just being myself. Nĩndendaa kwĩthwa ai nĩ lasima mũndũ angwate kw'oko. Eka ngũtavye, kĩndũ kĩ kya nĩmantha mũndũ angwate kw'oko, ti kĩthũku. Lakini na Ngai wakwa na nĩnĩvoyaa. Naisye, asu connectors asu, kana andũ asu mokwatana moko, mambĩthĩe ndikũna kĩla ngetya ũkũna. Mimi sitangoja. Ona woka wangwata kw'oko, I'll still do extra. Yes. Nye nĩ handle ya pressure. Nye ndithwa nĩ na pressure. Nikisonga, nitasonga. Mungu akinipeleka pale, nitakubali. Nikikaa mahali niko, of course I'll work, oh, nini, nini, syĩndũ ta isu. Lakini nũsĩsya syo ũkona kĩndũ kĩĩ nũkũnenga mbesa in other aspects. Nũkwate endorsements, nũona syĩndũ ta isu. Yu andũ monaa we kũu makona mũndũ wena mbesa. But the pressure ta isu, I just be myself. Nĩthwa nĩ myself, by the way. Ndienda kwĩyia vaya, na inisi ndivo. Iwonekete ũthi katika functions na mũthi mũikomana na mafans ma. We! Mafans methaa pressure. Hi? Okay, ala nĩ methaa ona pressure we. Nĩnĩkomanĩte ona ingĩ, by the way. Hata kwa gari. Ona ve ũmwe nakomanie nake, nĩkĩte Digago kesa kwĩthwa ona ndũ nĩ manambe, hata ukijificha tunakujua Kamba Girl. Ĩndĩ natelemile nekũlya, ala. Hata ukijificha tunakujua. Yani, ũsu not a die hard fan kabisa, ona ũkekĩa ata etomanya. Okay, ndyakwata pressure like one on one, na nĩkwata pressure kwa DMs syakwa. Ũkesa kwĩthĩa mũndũ ona wĩ mbee vyũ. Nyie ndimanya andũ mesilasya, aki mimi sijui, ndimanya andũ monaa makona kyaũ. Mũndũ akambĩa nĩ mũsanii, tafadhali ngwate kw'oko. Ndiĩa Ngai, Ngai nũkwĩw'a, nũnenga kambuni yakwa, nũpingwa nzĩa ũkesa kwĩthĩa andũ aa onthe namosa. Nũndũ isu nĩ mboya, mũndũ eona ta wĩna kambuni, ona ve angĩ a few tu comments ũkona mũndũ ambĩa, "Ĩ, Kamba Girl, tafadhali angalia hiyo station yako ya redio, mnaweka wimbo mingi kwa hizi nini, hii nini unaongea, ongea nyingi, kawimbo weka kadogo." Nekũlya nyie nĩ kambuni, yu mũndũ ona ta nthũkũmaa ku redioni. Mbee ũũ wasya wa mũndũ ũmwe ndekwona ngĩto lip sync. Yani people perceptions different kabisa. Ĩĩ, mona ta wĩpa, ta uja, lakini perception isu yenu. Jane Fatesh nĩwe ĩkũlya, "Robert, ebu uliza Kamba Girl, nikamie t-shirt wapi?" Katika ila namba, katika ila namba, katika ila namba. Tafadhali, Jennifer, Nũkwata t-shirt yaku, ndũkethĩa wasiwasi. Katika kala kanamba kena vau. Kau wakũna kau, by the way, ninyo ĩneena nakwa. So, ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwa organize. Wĩkwata t-shirt yaku, yani, urelaxed. Wĩya Christmas nesa, ona ndũkethĩa wasiwasi. Ndũkethĩa wasiwasi. So, mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl, nĩwe producer wakwa, aimbĩa masaa nĩ masemba. Now, wĩna mpango wĩva? Katika industry kana? Katika industry. Katika industry. Yes. Mũvango wakwa nenda ũsonga. Nenda ũsonga. In fact, nenda, nĩwĩsĩ yu vala vavikĩtwe. I believe I'm a brand. You are. I am a brand. Yu nĩnakĩte ka brand kakavika vandũ. So hizo endorsements zikikuja si mbaya. Hauwezi mind. Yeah, siwezi mind. Nengi na no mbesa tũkĩte ũmantha mbesa ĩ. Iwĩsĩ ve mũndũ ĩ, ve mũndũ, ve mafans maitũ me kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Yes. Na aathime. Ĩĩ. Ve mũndũ ũtonya kwĩtha kwenda kũ reach in one way or another, ikenda wĩse kwĩthĩa maybe no mwakũna biashara, wĩse kwĩthĩa no wakũ support in one way. Maybe ũtonya mũnenga namba ĩva ikenda wĩse kwĩthĩa nĩ wakũ reach nayo. Ndonya mũnenga, nĩ mũnengo namba ya biashara, ndiso, yes, mũnenga personal number. Nenge 07 0789 89 153 153 416. 416. Ĩĩ. 079, 0789 153 416. Mĩwete ya Kĩkamba. Awe. Noti mũonza. Oh, noti nĩ za kwa Mwanza. 0789 153 416. Tafadhali, producer, nipinie hiyo namba, nipinie hiyo namba juu. Pinie hiyo namba kwa nini? Yes, so mashabiki maitũ, ethĩwa ve mũndũ ũkwenda ũneenania na mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl, no ethe aimũkwatya katika namba ĩsu, katika screen yaitũ ya 0789 153 416. By the way, wakũna namba ĩsu, wĩtha ũineenania na mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl, nĩkenda wĩse kwĩthĩa, by the way, no mwakũna biashara, no amsupport, by the way, wĩse kwĩthĩa tuendee nesa. 0789 153 416. Tafadhali, producer, kama umeipata, pinia hiyo namba, 0789. Yes, asante sana, asante sana. Namba ya mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl ĩ katika screen sitũ, by the way. Tafadhali, no wose namba ĩsu kenda wĩse kwĩthĩa no waneenania na mrembo, no wamũnenga ma deals, by the way, nĩenda wĩse kwĩthĩa next time tũmwĩta vaa wĩthĩ, yani, woko tũtavya ma deals, ma deals ũndũ malikĩte, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Tafadhali, etha ndũ subscribe-ĩte account-inĩ ya mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl, tafadhali, katika YouTube, tũthi vau katika YouTube, Kamba Girl mwenyewe, nĩkenda wĩse, alafu pia ũisi ũkomwatĩe katika social media handles, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Na itũ, by the way, etha ndũ subscribe-ĩte account-inĩ ya Ekai Tũneene katika YouTube, thi vau katika YouTube Ekai Tũneene, tafadhali subscribe, subscribe. Nĩnamwĩie kũ subscribe, by the way, nĩ free, ve kĩndũ ũtilawa, ve kĩndũ ũkaĩvĩa, yani wĩko subscribe, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwatũ support, by the way, nĩkenda wĩse kwĩthĩa no twakwata vinya pia. Alafu pia comment section, by the way, nĩngwenda ũmwona vau, walika katika YouTube channel ya mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl mwenyewe, videos ila mwĩkĩte vau, by the way, thi vau, like, share, subscribe, yani, mwandĩke ka comment vau, by the way, na mũtavisye mwatwandĩkĩa comments isu twĩw'aa mũyo ĩ. Sana. Kana we ndwĩw'aa mũyo? Nĩnĩw'aa, in fact, I take time to reply. Yes. Ona hubby ambia, we, ve celebrity wosaa time taku. Yani, ũkanena na mafans maku. Like, I take, like, nga create time, wana wangekala nthĩ simũnĩ, ũndi reply, ndi reply. Yes. So tafadhali, yani, itwĩw'aa nesa, itwĩw'aa nesa. So comments zikuje, watu wa share, watu wa subscribe, yani, kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Na etha ve ĩkũlyo, by the way, mũkwenda kũlya mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl, tafadhali vaya katika comment section, twandĩkĩe makũlyo asu vau, by the way. Makũlyo nĩenda methe me aingĩ kenda. Nũndũ after Christmas nĩtũmwĩta ĩngĩ. Tũmwĩta ĩngĩ oke na mzee. Kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwetha na kala ka interview nĩmũtavasya ka couples. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. So mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl, tũimi nĩkũlĩlya, ũtonya ũtavya mashabiki maku ata? Mashabiki makwa na asanti mũno. Wĩthwe wĩ fan, wĩthwe wĩ die hard, no ĩsĩ ve difference, wĩthwe wĩ die hard fan. Asanti sana. Ona haters. Yes. Ai, nĩmwĩw'a wathi ũla wa Rose Muhando umilile, ũsu ĩwo ngũmũdedicatea. Mimi nishaenda viral, by the way. Mmebaki tu na video. I'm a fighter, I am a fighter mimi, by the way. Isu nĩyo message ndonya ũmũtavya. And keep on hating. By the way, nye nditonya ũmea maika hate. Nũndũ ona ũkamea maika hate, hawezi kosa. Nũndũ ona mũndũ a hate, ona ve mũndũ wambĩie, "Acha kufanya ulimi, nini, mdomo hivyo." Nekũlya, "Ndi mdomo wakosea va?" Haters, keep hating, by the way. We need that balance. Nĩtũkwenda balance isu. Endeeai no hate. Nũndũ ona ngamwĩa mwĩka hate, mũtiw'a nthĩ. Endeeai. Nye ngekũlya, "Ai, kwani hakuna mtu ameandika kakitu tu kana ka hivi hivi? O kaindu tu kaivi ũu?" Well, nina appreciate ya comments syonthe nzeo. Ndikwasya ndikaandike comments nzeo. But saa ingĩ nĩnendaa kwĩ gauge. Kana o ila wĩw'aa positive criticism, nĩnendaa such things. Kana wĩna ũndũ ũtonya ũmbĩa, "Kamba Girl nĩsũanĩe, kasũanĩa dimension ĩ, kasũanĩa na direction ĩ." Hiyo ni sawa, hizo comments ziko sawa. So, mafans makwa, from the bottom of my heart, nawashukuru sana and thank you and keep on supporting me. Yu keka ti Ngai na mafans makwa, mwa Robert, ndisĩ kana nĩtũkomana. Ukweli. Ni ukweli. Na ndisĩ kana no nĩthwe nĩna numbers, ũndũ nĩna numbers isu. Na very soon, God willing, hizo numbers zina turn kuwa cash. Very soon. Ukweli. Yeah. Oh, yes, sir. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ o tondũ nĩnĩmũtavisye twĩ na mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl mwenyewe katika studios. By the way, mũnamwĩtisye na, yani, nĩmwosie kamwanya, ikenda wĩse kwĩthĩa nĩwoka. By the way, mwambe ũnenangana, no mwĩw'e story yake, no mwĩw'e story yake. By the way, nĩ ka story kena mũyo, ka story kena mũyo. Lakini nũndũ wa masaa, by the way, twenda ũmũtiĩla vau na tũimwĩa mwĩthĩe na Christmas kĩseo. By the way, andũ maendete Christmas. Ĩ, andũ maendete Christmas. Ũtonya ũmatavya ata? Mũthi nesa na mwĩyombola maya, ĩthĩai kwenyu. Kĩtai ũya kwenyu. Kĩtai ũya kwenyu na mwĩsũvĩa mũno ũndũ mũya. Tũvuke mwaka mweũ. Tũkwenda ũmona. Ĩĩ, tũkwenda ũmona, na Ngai aimũ protect. Means ila mũtũmĩa, kĩla mũya, kĩla mũkũa, o ũndũ mũtembea, Ngai amũ protect kabisa. Kabisa, kabisa. Lakini wĩsĩ ve mĩnaa ĩla yumaa kũũ Nairobi ĩ. Ĩkĩte jeans sya Safco. Ĩ? Na waona ala mekĩaa ĩ, jeans si na nini, sina mĩvuko. Guns, guns, oh, guns, guns. Yes, we, kote kwathwa. Tũũvika vaya mũsyĩ ũkwĩthĩa, yani, tũsumbũĩte twĩlĩtu kabisa, area. Kabisa. Ũtonya ũtũtavya ata? Mwenye mwa, ũkaiyombola, ũkaiyombola tafadhali. Na mwi respect waka. By the way, manengo ĩla ndaĩa yoo, ũkaiyombola. Na mpunguze ka uongo pia. Nĩtũmwĩsĩ. Ũvũngũ, ũvũngũ kwanza. Nĩmwĩsĩkĩe. Twavika kũu twĩkĩte jeans isu syĩ na gun. Ii, syĩ na guns. Na yu twĩtha na Bluetooth. Na tũ hotspot ya kelĩ tũkaushago, yani, nao. Ii, kayone kavikie. Kesa no maisha London. Saisu kwĩthĩa no wĩsĩ plans. Tafadhali, twathi mũsyĩ aume. Tũ behave, tũ behave, tũ behave, tafadhali, nũndũ nĩtũkwenda ũmwona next year, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. So, mashabiki maitũ aume, kwa ũmũnthĩ ame twĩtĩkĩlie tũvikei vau tũmwendete. Nyie nĩmũtavasya nĩmwendete ngemena. So, twĩna mũndũ ũkwĩtwa Kamba Girl, by the way, twenda mũwish all the best. Merry, Merry Christmas. Happy New Year. Happy 2023. Na nĩmũtavasya, may God fulfill all the desires of your heart. Amen. Yani, we love you. Yani, tũmwendete mũno. God bless you. God bless Kamba Nation. Yes.